Tuzing zongah Pathian nih caanṭha a kan pek i ka hmun ah lam a kan hruaitu amah a si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tuzing balte hi tuan tein nizan nak khan tuan deuh in kan rak pok nain kan lam a ce tuk tam ngaite a lut chuak i lam kan rak ser pah i leithuang kan lo i inn ah ka va pial ta i tlawmpal te rau deuh i ruahzia nan kan thiam nakhnga sawm le kan kong van chim tak kan duh mi si. Hi a si ahcun Pathian bia chimnak kan thawk colh lai i Nizan ka chimmi chung khan tlawmpalte lungawl ṭawm deuhmi hoina kan ummi um sual si ahcun exercise tuahnak cang ah khin i hawikomhnak ah biahal ding hoina nan ngeihmi um sual maw? Nizan kan chimmi zeizong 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 kong ah okay. Si. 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 Muiken timi kha a tlau sual hnga maw timi ka pakhat kha ka phang ngai. Si. Cu a pahnihnak ah kut le ke le mit le hna ngei lo ahcun orhlei le kehlei timi hi um kho hnga maw? Jesuh Khrih kha pa orhlei kam ah Si, si. ti kha kan hmuh i amah cu kut le ke ngei lo ah cu orhlei ti zong cu um kho hnga maw? Mah kha zeite amah kha hmanthlak an mit an soi sual lai timi maw na phang maw? Zei maw si? Bible ca chungah cu a um taktak lo maw? Ti kha hung fianter ka duhmi si. Ah, eh, eh, eh. Eh, keimah pakhat te ka lungpian lomi sa hal ka duh. Eh, ve kha mithiang mithiang kan si tiah thla nan cam tik paoh ah khan mithiang kan si tiah nan ti lai. Ve misual kan si nan ti lai lo na timi kha Nan ti lai lo. Mah kha khe ka ve ah khan Sam chung ah khan a si rua ka ti Sam 51 chung ah khan ve Samsa pa nih a veimi cu kei cu ka nu paw chung ka um lio in misual cia ka si tiah a timi bia kha he khan aa kalmi ka lo ter i keimah ve a ngaih zia ka thiam lo caah maw a theih zia ka thiam lo caah maw si hnga mah te kha fianter ve rak ka fianter khawh si ahcun kaa lawm hnga. Okay, okay, ka lawm. Biahalnak hi a hauhnak cu mu biahal ka ti tikah kei ka pa nih khan mah kha a ruah i uvan pa nih khan mah kha va ruah hnga ta bawa ruah hnga i cawnpiaknak ka ngei lai kan i cawnpiaknak thar kan ngeih chung kha annih kha mah kha nih khan a rak tlaih hna khi an rak ruat Cutin a si hnga ti khan um peng khi si ta khan khati nan ka halmi kha kai lawm ngai kai lawm ngai e a dang um ti ma ka pa nang a dang um ti ma? Eh, a dang cu um ti lo atu a tlawmpal um te kan hal hrat te lai. Atu atu vun pe lo ko voi khat la lo ah khan. Oh oh eh ke Mithiang kan si ti hnu khan mah cun misual kan ve kha pakhat ka vun philhmi cu ka hal lai tiah ka ve kun. Vancungmi kong kha si tak. Si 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 si. Vancungmi kong kha saza vancungmi vancungmi cu nu an um lo pa lawng te an si na timi kha Si. ve kha mah kha vancungmi hi vawlei zong ah hin Eve le Adam in Bawipa nih a kan serpiakmi a si timi kha nan kan cawnpiakmi si vancungmi zong hi nu le pa an um ve hnga lo ma kei kha ke ka chim duhmi cu ke kei hi cu hlan ah khualtlawngmi ka rak si tikah khan harnak pakhat ka rak ton ka rak ton tikah khan mah kha ve kha ka ke ah khan rul nih khan a rak ka cuk i a ka cuk tikah khan he tiah khan thla ka cam thla ka cam tikah khan mah cun a fah ning khi ka sam a fak khat zong ka tlong dih selaw hoi dih selaw ka ruh khua zong kiak dih selaw ti khan kha a fah ning kha ka tuar in ta ka si cu tikah khan a fah ning kha Ka hrum ai lengmang sia tu san na tlai lo. Zei ti si zong ka ti zong ka nun zong ah ve Pathian sin tu thla cam ko ning ti kan ka ruah i ma ka thla ka ka vun cam i zan khuadei tiang thla ka cam in nazi pali hrawng ah khan Bawipa bia a rami cu mipa na thlacamnak te hi atu te hi ka theih. Cucaah cun mipa na zei ko hi dah a fah ning si, zei ko hi dah na tuar innak a si, rak ka hmu tuah a ka ti. Mah kha minung pahnih cu van in an ra. Hlei zong ka hmu fawn lo. Sinain an an rat ning le a ve an rak ṭum ning cu hlei khi um seh law amah a ve te khan a that ning te khan ra ṭum hna seh law cu khan khan ka hmu hna i anmah minung hi mirang mirang minung pungsan kan lo an minung tiksa zong kha a rang i mah cun an thilpuan zong kha angki siseh mah cu angki nih hrukmi zong khi a fualmi khi si mah cun an bawngbi ka ti ko lai ta bawngbi zeilo ne hrukmi kha a rang dih i cu tikah khan mirang pungsan khan ka hmuh hna tikah khan mipa na thlacamnak te hi atu lawng hi kan theih i cucaah cun nangmah damter awkah atu hi kan kan ra ti khan maka an rak ka ti a khoi ka dah ka dah a fa ning na cel lo mi cu an ka ti ka kei kha maka mangcang hlam khan ka hngilh lo tha ka cam ka cam ko ka ti lio ah khan maka ka va hngilh rua lai dara ma cun hi hi te hi sia tiah ka kei kha ka choi ka kei ka choi tikah aw ma si te hi ka nin thu ka nin thu piak lai na dam ko lai an ka ti si kha si kha MB para pum phungphai khan a si tang kha ka hmuh hi an kut ah khan an ka ve tikah ka nin thu piak lai an dam te lai ti an ka hmuh cang ka khan ma ka dam chol i ma cun Bawipa a ṭha tuk hallelujah Bawipa min thang thang ṭha ko ka ti cu zan ah ka lawm tuk ra hin lawmnak chan ka lung chungah Jesuh ceunak ta tiah mah zan ah khan ka sa ka hawipa kha ka pawng a um i ka hawipa kha ka san lengmang tikah khan a ba tuk ve i ka ka thang kho lo ma na dam maw ka ti o ka dam me ma ma tu ne Bawipa Bawipa nih damnak a ka pek lai ti khan ka ti ka chim duhmi cu nu an um lo na ti mi kong ka kha ka chim duhmi ka si Mah khan pa pakhat nu pakhat in ka hmuh ning hna kha cu an si timi tu ka sa keimah ka hmuh ning kha chim ka duhmi ka si. Si si si. Okay. Ha. Kai lawm kai lawm kai lawm ka van cin ken khawh. Eh siseh. Eh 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 siseh. Aw nan theih ahcun khuachia aw lawng nan theih lai tiah na timi kha e zeicahdah khuachia aw lawng cu kan theih hnga? Pathian thlarau he kan sinah um lo maw? Pathian Bawipa nih a kan chon ve hnga lo maw ti kha. Ka zu deuh a hau ko ne la he. Mah kha nizan khan na vun ti tikah khan a thiang thlarau kan lak ah cawlcang mi si aw aw zong kan theih. Bai Atu hi nangmah nih khan aw na theih. Ka theih. I cu ka theihmi aw cu lenglei aw si lo. Leilei aw si lo. Chunglei in a si. Chunglei in khan. Tha tuk. Cucu ti kha. Aw nih cun zei an ti dah? Zei a ti dah? Chim awk ṭha ma? A ṭha, a ṭha. Okay, okay. Kum thong hnih le kum sarih a kan si. Okay. Ka nau nu kha a dam lo. A dam lo i a dam kho ti lai lo tiin an kirpi mi si. Ma kha ka nu nih fung a rak ka chawnh. Ma kan ka lemi kum deuh si. Ma cun ka hawile pathum kha ka au hna i cu ahcun thla kan cam. Thla kan cam i cu kan cam dih bak ahcun rawl upi la dam lai ti bak kha. Rawl ul la na dam lai. Rawl ulpi law amah kha a dam lai. Kha a ka pek. Aw kha a lenglei aw cu si hrimhrim lo ma kha chunglei in si. Ma cucu ka theih. Cu caan pui kan vun phi kan vun dih bak ah khan rawl ka ulpi ma cun rawl kan ul cuahmah le voi khat a ka chon rih cucu ka chim lai lo. Oh, eh, eh, eh. Ah, cucu si. Unspoken cang. Oh, cucu si ma cun Bawipa nih cu thongte cu damnak a pek tu hi Australia um. Okay. Cucu si a dang kha cu. Okay, mah kha chunglei in aw na theihmi kha aw um ko na ti duhnak a si. Ma cun aw pakhat belte hi thlennak aw si lai ti ka zumh. Okay. Cucu khoika dah si An ni khatnak kan cawnpiak hna i cu lio ahcun an lung ka khong tuk i an lung khong tuk timi cu ṭhutdan hi atu hi kan ṭhutnak ni cu a hmai bik tiang kan ṭhu hi tlang hnihnak tlang thum tlang a tlang nga nak hrawng i an hnu lei kan ṭhu dih. A rami vialte kha mipi kha kha ka nu le ka pa hna a hmai deuh kan ṭhu hna lai tiah ka rak ti hna i ka sawm hna ka sawm kho hna lo. E lam kan kal i na nih a kan zohmi bantuk he a kan zoh. Mah lio ah cun zei order ah ti cun hi khuami hna hi chuahtak hna u ti kha ra. Mah tikah keim nih cun Bawipa aw a si ahcun a nawl ngei lo si cang lai ti kha ka ṭih. Okay. Khuachia aw a si ahcun a ka hlen lai ti kha ka ṭih. Cucaah cun Bawipa sinah thla ka cam i Bawipa hi zeitindah a si lai nangmah aw a si ko maw ti kha thla ka cam. Cu tikah Bawipa nih a vun ka pekmi cu ka fa thawngṭha chim thathawnak i ken law timi te kha a ka pek Efesa chung te kha mah kha a ka pek i aw te mah ti cun Bawipa nih a kan zaangfah i crusade te cu kan pe khawh. Cucu si ka ti duhmi cu aw na timi hi khuachia aw zong cu um hrimhrim. Thiang Thlarau aw zong um hrimhrim. Hi aw a ummi veve ah hin zeicahdah khuachia aw lawng cu kan theih lai? Thiang Thlarau aw zong hi theih a si ve lo maw ti kha. Ka lawm ka lawm. A dang um sual maw tapmi ka lei ah ka herhmi te e kha. Cawnpiakmi kha tak the truth ti si. The truth le appearance kan ti. Oh, ma Ti cu lenglangmi oh. Na kan chim lengmang tikah kan si lonak le kan hngalh lonak kha kan kan i hngalh i ngaite. Asinain na kan cawnpiakmi ah khan kan hngalh lo tuk tikah cawnpiak ding kha mi sawsawh nih ngei khawh ding tabaw khi si ti lo. Pastor te hmanh hi zeihmanh si lomi cu cawnpiak lo ding khi si cang. E ka ruah tikah innchungkhar i Baibal te ka rel le ka cawnpiak lengmang mi hna hi lih lawng te si sual maw ti bantuk ti bantuk Baibal rel zong hi kan cawn lo si ahcun zeitindah chan a tlaih ṭung lai lo ma khakha a cawngmi zong hi an i khat cio hoi lo tikah a cawng lomi biachim lo ding thawngṭha chim lo ding ti bantuk tiangtiang khi na kan khammi si maw asilole hi bantuk cawnnak kan ngei lo zongah Pathian bia te kan rel i kan lungthin chung te ah a kan khenmi ve tete khi hoi sinah tehte khannak te hna ve te hna hi ngeih ding asinain ngeih na kan thlauh rua tiah ka ruah i mah kha zeitindah si lai timi kha. Kai lawm sual maw pakhat te hika lei hika lei hi pahnih an hal hika lei ta nu nu pawl bia hal ka van duh eh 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 siseh okay thlacamnak Kanmah pawl thlacam hi Pathian nih a thei lo tinak si khi a lo. Zei ruangah? Ziang ka thlacam zong khi zei a ka rel. Zei ruangah dah Thlacamnak cu a thei lomi a lawh. Nang cu Pathian hi a caan caan te Pathian hi kan i chawn tawn na ti ti. Ani pawl thla kan cam hi Pathian hi lo maw? Zeitik caan ah khin dah Pathian hi Pathian khin na chawnh tawn chim kan nih hi ta zeitik caan te dah kan chawnh ve. Okay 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 maka kha maka kha mu mak e kha maka kha makhan tuk te kha hal ding ke se khi a ruang cu biafang kan hman mi kha maka biafang i biafang kan theihfian lomi i a hung chuakmi si tikah bantuk hal te kha ka vun duh tuk a ruang cu khi evangelist nih Pathian he kan i chawn an ti tikah khin khi nannih nih nan tabaw paoh ning kha phundang pi khi a vung lawh ca khan a si. Kai lawm tuk. I Pathian he Pathian kan i te hna thlacamnak cu Pathian nih thei lai lo na ti nak zei ruangah eh? A zei ah cun dah na thlacamnak cu theih hnga lo? Ha? Thlacam sawsawh te hna kha. Nan ih lai le thla nan nan ih lai thla nan cammi le nan thawh lai thla nan cammi le. Oh kha kha ti sawsawh si ka timi khi ti. Oh oh oh. Si. Te kan cam ve ko ma. Oh okay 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 okay. Ka theih thiam ka theih thiam si. Si si si. Ah kha. Sile a dang nu ta um maw culo ahcun khi ka kal hnu ah khan ka um ti lo hnu ah khan a si lo le si lo khan sia cung nih matin a ti tiah nan run ka ti te ding zong kha ka duh lo. Mah cun nan ka fian lomi nan fian lomi kha vun ka hal lengmang law cun biahalnak nih hin thil tampi a chuahter. Khi khoi maw kan theih dih ko ti khan i umter ding khi a rak si lem lo. Cun kei ka biahalmi cu a niam tuk i mi nih chuak le ti zong kha um fawn lo. Kan fian lomi paoh kha a herhmi cu si ko. Na fian ahcun na fianmi paoh khan fawi dih, na fian lomi paoh khan har dih ti khan thil a kal caah Hika lei hin pakhat te cu vun ka hal ve na cu ka duh na. Nan a um lomi hei phuah chom ka cu ka timi si fawn lo. Um lo ti ka lei hin umen pa te phuai nan i um lo ti. Kan zoh hna hin a fiang tukmi muidawh nan ken cu ka theih ko ti ka zoh nak hin nan fian kha ka Keimah pakhat ka biat lo lo. Okay, amah tu nih an hal piak nak kha. Makhin ah group khan si mu okay ta. Vaya Bawi Pathian hi mui sam a ngei lo minung bantuk i na ti tikah khan Si si. Abraham nih a hmuhmi kha vancungmi pahnih le Bawipa ti kha si. Si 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 si. Pakhat. Kai lawm tuk, kai lawm tuk. Hebrew a ngan pakhat chungah khan kan zoh tikah Pathian nih a fapa in bia a chim i cu a fapa cu amah mui imprint image of God a ti i amah Pathian mui a rehchuahnak bak print a sinak kha Jesuh Khrih nih a lang ee ti kha ti kha si. Cucu caah cun Jesuh Khrih cu minung in a ra ko i cucu Pathian cu minung ahin zeidah dannak hi um hnga? Amah tu cu zeizong vialte ti khotu a tinak tu kha a va si ca kan ti kha bihal kan duh mi si. Kai lawm, kai lawm tak e kha. Amah khi pei hal te hnga maw ka ti amah bia lai ka ti pa cu. Bawipa u, Bawipa u na kan ti tikah khan aw kannih pawl aw hlan lio i a rak sualmi pawl hi aw Bawipa u hi kan hei theih kan ti ko la ta. Kan theih kan ti tikah hin kannih pawl theihmi hi Bawipa u a si hnga lo maw? Aw keimah Thiang Thlarau in ka thinlung chungah Bawipa nih a ka vun auh tikah crusade zong in ah hohmanh crusade tuahmi zong ka si lo. Caah Hong hi pukul Thiang Thlarau in Bawipa u ka vun theih tikah aw tho law kal tuah a ka ti tikah hin mah tikah hin zei mifim zong ka si lo tikah a tho bak i a kalmi ka si ko. Keimah a ka rak auhnak aw hi Bawipa aw a si hnga lo maw? Ti hi vun hal ka duh mi cu si. Thangpi khi na chunglei ma na theih maw? Aw thangpi khi na theih. Aw ka zanlei zan tei lei pathum thawng khin. Na thinlung ah khin ma? Tho law kal tuah ka ti tikah ka chunglei aw. Okay, okay, good, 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 good. Ah, chunglei aw kha kai lawm, kai lawm. Eh, asiahcun a dang cu um ti rua lo dah te ka ruah um sual. Okay, ah, aka lei in Zei ah? Van vanmi nu le pa um lo timi nu le pa um lo timi kha okay. Ha? Okay. Minung lei ma. Minung lei maw si hnga ti kha vanmi zong hin nu le pa an um rua lai tin ka ruah ve. Minung lei si Bible Vei chungah biathlam chungah um lengmang mi cu angel ti kha si angel kha dictionary ka zoh tikah angel cu Kawl holh in ti sun na mi me an ti. Ha? Na mi me. Okay, na mi me. Oh, na mi me an ti. Okay. Na mi me an ti. Oh. Angel timi hi nu sima singha maw? Cun pa kha um ka ti nan pa kha ka philh i si. Pa vancungmi pa pawl kha ti an ti timi kha ka fian lo ca kha. Si si si. Ah, ka lawm ka lawm kha. Siseh kan i lawm. Biahalnak nan ngei hna i a sunglawi taktak. Kai lawm taktak si. Asiahcun a tawi tein ka vun chim lai i Pathian hi mit le hnar le kut le ke a ngei lo tiah ka timi kha nan vun ka hal i mah hi Pathian cu zeidah si tiah cun Pathian cu zeidah si? Pathian cu thlarau a si. Pathian cu thlarau a si i mah nih cun a phi cu a chuah dih ko. Pathian cu thlarau a si caah thlarau nih mit le hnar le kut le ke a ngei lo. Asinain kan hmuh bal lomi cu thlarau a simi Pathian nih cun minung sinah a kong kha chim a duh ah kanmah minung sining kha tahchunhnak a lak i mit le hnar le kut le ke ngei bantukin minung sinah ai phuang. Mah cucu Pathian kong um ti ning cu si. Tahchunhnak ka chim siah cun hika New York a phan balmi nan um lai hika hin mu. New York a phan balmi nan um lai nain New York a phan bal lomi um lai. New York a phan bal lomi sinah New York kong chim ka duh si. Nan um cianak Hakha in daw tahchunh hauh cu. New York cu a ṭha tuk in ngan pipi in si tiah ka ti lai. Zeitluk in dah ngan nan ka ti lai cu. Zeitluk in dah ngan nan ka ti lai. Cu New York a ngan ning le a ṭhatnak tahchunh Ka zei kha dah ka hman lai ti cun Hong Kong hman lai nan thei hoi lai lo. Ruang cu Hong Kong nan hmu lo. Tokyo ka hman lai, Tokyo zong nan hmu bal lo ca nan hngal lo. Cucaah cun zei kha dah ka hman lai ti cun nan hmuh ciami Hakha ka hman lai cu. Hakha ho inn na ṭha bik, an nih inn ṭha bik. Mekhite hna inn khi cu New York inn sin a cem an ingta bantuk si kan hei ti hna lai. Ha Hakha inn ṭha bik cu New York i ingta tluk a si siah cun na vun i kauh lai. New York kha nangmah te khan na suai lai, na fiang kho. Mah cun thlarau a simi Pathian nih kei cu dawtnak ka si a ti tikah dawtnak a si kan hngalh khawhnak hnga ding ca dawtnak nih kan hmanmi a herh hnga dingmi thil kha a hman. Cun Pathian nih kei cu khuahmutu ka si a ti tikah minung nih hin mit loin khua an hmu kho ti hi kan tabaw paoh lo cu. Ho lawng nih dah khua hmuh khawh tiah kan fian? Mit a ngeimi lawng nih khua hmuh khawh tiah kan fian. Cucaah Pathian Bible catialtu nih Pathian kha Pathian mit cu miding mi hna ca le miding mi hna cungah le amah a ṭihmi hna cungah a au peng tiah a ti. Cucun cucun Pathian mit a ngei tinak si ma? Si hlah. Pathian kha nangmah le keimah bantukin mitfang mitmu pahnih te a ngei tinak si lo. Anih cu zeidah a si? Thlarau a si. Asinain Pathian cu khuahmu khotu a si tinak caah catialtu nih khan nang le kei nih kan fian ning ahcun mit lawng in dawkaw khuahmuh khawh a si tiah kan fian cu. Makha na fianmi te na mit kha a vun lak i Pathian kha mit a vun bunh. Thla kan cam tikah Pathian cu na aw a thei khotu Pathian a si tinak hnga ding caah Bible catialtu nih khan Pathian nih minung sin ai phuan tikah zei ai phuan cun hnakhaw ngei in ai phuang cu. Kan pa ka thlacamnak hi na hna run ka chit piak ko tiah ti oh Pathian hi hnakhaw ngei tiah kan nei kan kan ruah ca kan si. A ruang cu nangmah le keimah nih kan fian ning ah hin hnakhaw lawng hi zei ah dah kan ruah? Theihnak ah kan ruah. Cun a kal khomi si tinak hnga ding ca ke, rian a ṭuan kho timi ding ca kut, kut le ke le mit le hnar kha minung nih kan ngeihmi kha Pathian kan hun bunhter piak chung i cuticun Pathian sining kan fian khawhnak hnga ding caah khan minung sining kha tahchunhnak lak i hun fianter ka si. Mah cucu hika hin anthropomorphism ti si. Anthropomorphism ti cu anthropos ti cu man tinak si, morphe ti cu pungsan tinak si. Anthropomorphism ti si minung pungsan hmangin Pathian hrilhfiahnak tinak a si. Cucaah cun Bible hi zeitin ai ṭial tiah cun Pathian kong hi minung sinah vun phuan a si tikah Pathian cu thlarau a si hohmanh nih kan hmuh bal lo caah na hmuh bal lomi thlarau a si ṭungmi khua thei kho ṭungmi zeizong vialte a tuah kho ṭungmi Pathian kong na fian khawh nakhnga ding caah nangmah na ngeihmi kha Pathian kha hun bunhter chung a si ma cun Pathian kong hrilhfiah a si cucu hika hin Greek in kan ti lai cu Greek mirang holh an vun thlenmi in anthropomorphism ti si. Minung sinak hmangin Pathian kong hrilhfiahnak ti si. Cun a caan ahcun Pathian hi saram saram te hna dawh ai hman i ai hrilh cu chiandeih te hna in ha te hna khan dawkaw Pathian hi a thinhunnak langhternak a saram sahrang te hna zong khan amah lam ai hrilhfiah cu minung kong a lak ai hrilhfiah cu mah kha a um te ning si. Cucaah Pathian mit hi Bawipa na hna rak ka chit kan ti tikah Pathian hi hnakhaw kaupi a ngei ti khin na ruat lai lo. Cun mit a ngei na tikah Bawipa na mit in run ka veng ko tiah Solomon siangpahrang pa nih thla cam tikah Pathian mit cu khatalei mit mu hi tiah ti phun khin na ruah lo ding ah khan ka vun duh ngai mi si. Cucu the truth a si ti kha vun chim ka duh mi si. I a fiang ko rua tiah ka ruah i cun a vun timi cu Pathian orhlei kam ah timi kha ka duh tuk kan i mah khan khi nan ngaihchia hlah maw nan ngaihchia hlah nan ngaihchiatter kha cu kai timhmi si lo Bible ca hi rak hngalh lo ahcun pokpalawng lawng in nan rak kalpi cu hi nan thin zong hung fawn hlah mu a nawl cu kan nawl hna lo nain na duh ahcun kan ti bu na thin a hun si ahcun kha cu nangmah nawl si Pathian bia hi thuk deuh ka rak ti lo ahcun a si lo le si lo lawng ti bia rak kal a si cu tahchunhnak ah keimah nih hi siaci pa um ko si te hi ca chimhmi physical chemistry ti pawl khi Bible i put ding la lak thuan ding la a kan ni lai ning khi tluk bak ka si. Nang nih Pathian bia na chim ning kan a thli tein kan ni na chuak ve. Physics le chemistry chim ning la a thli tein na kan ni le ai tluk bak kan si. Na area si lo cu te. Cucaah cun Pathian bia hi a rak men lo hram pe rak ngei cu khi fian ding a tampi cucaah cun Pathian minung na Pathian bia fiang deuh hna u si. Pathian bia kan in hrilhfiah hna hin thlarau pom lo ah khin nan kan ruah ma Ka tapo a po kho lo. Biatak kan in chimh na sining kan in chimh thlarau pom lo. Thlarau nih cun dawkaw a kan hrilhfiah i hngalhnak vialte cu pekmi cu kan si fam. Cun Baibal siang nih kan cawnmi le thil vialte hi Pathian minung lawng nih fimnak sangsang an hmuh chuahmi ka vun khomh vun khomh i cawnmi si cu cawn hi thlarau ai kalh lo ti te hna zong kha vun thei chih u law thlarau le cawn lo hna hi a kal ṭi ti hna na ruah lo ding khan cun khi vei he dawh vei cun ruah lo te ka ruah Sabbath hrawng hra kha dawh kan i lawh lai cu. Cucu kan nih Sabbath hrawng hrang kha kan si lo tikah pipa deuh te khan kal khawh kha nan i zuam lai ti kha thazaang van pek kan duh hna. Na lung chungin na lung a fah si le kha cu na lung chung kha cu ka hmu kho ve lo i ruah zia van ka thiam lo. Cucaah cun hika uvan pa nih Pathian orhlei kam ah ṭhu tiah a ti tikah hika an pa ṭhu tiah kan ruah cu kan i ruahnak cun mu hika an pa ṭhu hika Thiang Thlarau kha va ṭhut dawh hika an fa kha ṭhut dawh orhlei kam ti khan kan ruah cu orhlei kam timi sullam cu nawlngeihnak tinak khi khi pa khi a lai ah khin ka dio dio khin a ṭhu a kel orhlei kam a fa an pahnih tein khat le thlarau an ṭhu ti hna khin nan ruah sual ah kan cun ke lo ka orhlei kam ah ṭhu timi sullam cu orhlei timi hi nawlngeihnak vialte pek dih tinak khi si cu pa orhlei kam ah ṭhu ti cu pa nih ṭuanvo lakmi vialte a nawlngeihnak vialte ka fa pek dih ti khi cu pa orhlei kam ah ṭhu ti khi si cu asinain cu ti ka ti tikah pa um lo ka tinak kha si lo sinain na fian ning ah hika han pa ṭhu orhlei kam te ah hniang deuh tlawmpal te niam deuh no deuh pa cang deuh ti phun hna na ruah khan cun khi Pathian bia nih a kalpimi kha kan nganh ngaingai hnga ti kha vun chim ka duhmi si. A pahnihnak ah ka khin ka upa nih vanmi cu kawl in kawl a vun chimmi kha zei met me ha ha nam mi me tiah ti anih kawl hmuh ning ahcun maka kha hmaan bak mi si kawl pawl cu Pathian bia thei lo men si caah vanmi ti bantuk kha nu le pa an um te khan an ruah ca khan a si hi Bible ca na zoh si cun vanmi papoh hi a pa lawng te si angel timi khi Greek holh a si angelos a si Greek holh ah khin o acid a dongh papoh si cun pa lawng te si Angel timi cu khi Mirang holh si lo, Greek holh in a rami si. Angelos ti si, angelos, L-O-S O-S a dongmi paohpaoh a pa lawng ti si. Cucaah cun vanmi ah hin a nu an um lo. Cucaah cun pei Jesuh nih bia an hal tikah khan minu pakhat an hei umter cu an biahal ning ah khan minu pakhat an umter ma kha van ngeihter a va kha tuan tein thihter a nau a upa khan ṭhitter ṭhan a naupa ma si upa ha mah cu cun an thihter ṭhan mah ka khan an ṭhitter ṭhan an thihter ṭhan paisa tiang an thi an thihter kha paruk pasarih tiang an thi an thihter mah ka kha van ah ho van le ho na pi de sile ti an hal kha Jesuh nih lehmi hna cu vancung khua ah hin vawlei bantukin i ṭhit a um um lai lo zeidah kan i lo lai ti kannih cu vanmi bantuk kan si lai ti caah vanmi hi sex an ngei lo sex an ngei lo i nupa in an ngei in fa an hring in an karh in an pung lo ti kha chim ka duhmi si vanmi paohpaoh a pa lawng te an si ti kha nan philh lo dingah ka van duhmi si a fiang ko lai dah tiah ka zumh i atu i kupa nih me timi nu biafang a vun hmanmi kha cu Kawl pawl i khan yu chat kha si bia cun ka pa nih langhnak a hmuhmi rul nih a cuk lio i a hma fah tuk lio i hiti ti a mitthlam i nu bantuk a cuantermi kha na hmuhmi hi nu bak si lai lo pa bak si ko lai ti kha kan al lo pa bia thi na va hmuhmi kha cu Pa zong na hmuh ko lai, nu zong zeizong kan na va hmuh ko lai. Asinain na hmuhmi nak nak khan Bible ka zumh deuh ti bia tu khi si. I na zumhmi ah khan nu zong na hmuh ko lai, na mang zong ah nu na hmuh ko lai, nu te le vanmi te khan ra ko lai. Zei khom siseh law, makhan na mang, na mui, na mang langhnak, na hmuhmi nak nak khan a hmaanmi Bible ca tu kha nihin ah dirpi ding tu cu si hnga ti kha vun chim ka duhmi si. Na hmuhmi nu kong kha phisin kai tim lo sinain na hmuhmi nu vanmi nak nakin Bible ca tu hi dirpi awk a ṭha deuh ti kha ka pa kha vun leh kan duhmi si. Fiang ko ruak ti ka pa kha. Si. Na mitthlam ah cuang lamai. Na mitthlam ah cuang lo mei? Si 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 ka theih ka theih thiam na tak ma na mang te thla na cam lio khan nu le pa khan rak ra ti. Si si si. Nu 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 pakhat pa pakhat artlang ten rai ma cu. Si. Oh mi pa na thlacam mi hi atu te hi kan thei i cucaah cun nangmah damter awkah atu hi kan ra. Si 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 ka theih thiam. Cucaah cun nuan um lo timi kha ka tak ka mang ah cun ka hmuh ko ṭung hna ma cu. Si si a hmaan si lomi maw an si hnga timi kha hal kan duhmi kha si sa. Si si ka pa na hmuhmi nu vanmi kha a ruang a tampi lai tahchunhnak ah kan mit in kan hmuhmi hi voikhat cu rau deuh zongah khuan ka hung tlung i tangli ka kai lio keimah te lawng ruah sur tuk i min mei he tu bantuk ya ti ah hin keimah lawng kan khuan Hakha ka hung tlung i Bawipa ni khi si fawn. Bawipa ni si keimah lawng hung tlung i lam ah khin ai hnah ka hmuh i ai hnah cu a vung tlol i a vung kiak i ai hnah khi ti khin an tla khi. Lamthlang khan lamchak ah ai hnah a uai nawnmi khan tah tihin pali panga khan i thlai. Ka hei zoh i cakei bak si. Cakei bak si. Ka zoh i ah cakei bak si ko. Makha ai hnah vung tlami kha cakei bak si. Zeiruang dah cakei makha ai hnah kha cakei in ka hmuh tiah cun ka ning a ṭi pah. Hi tupi si tikah cun ni khua chiat tikah ka ning a ṭih buin khua ka zoh tikah khan ai hnah kha cakei lengmang in a lang. Ka zoh lengmang sau tuk kum cang. Min rat hnga lo dek ka hngah lengmang na ka hngah lengmang a donghnak ah thli te vun hrang i vanṭhatnak ah a hnah te kha cu ai se ka ka vun ai se a hram in ka phawi lamthlang ah lo diam ka hlan. Ka chim duhmi cu hi kan thinlung le kan ayung le khi kan mit hmuhmi kha ai tuai dihmi lawng te an si. Na thin a phan, na ṭih tuk i cu na ṭih tuk buin thil na suaisammi um si cun na hmuhmi paoh kha makha na suaisam ning khan an lang tawn. Thil um ding ah sinain nang cu na ṭih na phang i pa sami kha nu na hmuh kan tinak cu si lo nain thil a um khomi khi tampi khi um. Cucaah cun na hmuhmi vanmi nu nak nak khan Baibal i ummi tu kha bochan awk a tlak ti kha a donghnak ah phi van chim ka duhmi si. Cun a pathumnak ah biapi tukmi cu Pathian mithiang tiah nan i au lai, thla nan cam thla nan cam tik zongah Bawipa misual na fapa tiah nan i ti lai lo. Bawipa kei cu na mithiang ka si tiah nan i ti lai tiah ka timi cu mi hi Pathian mithiang hi kan sining taktak kha si. Kan sining bak a si caah na sining kha i chim lengmang a hau. Chanh lengmang hau Bawipa, kei cu na hngalh lomi, ramdang mi, khualtlung, mileng ka si lo, na thisen in na tlanhmi, na thiannak na hrawmhmi na mithiang nih na sinah thla tiah na ti awk si ka timi kha si. Cun David siangpahrang pa nih ka nupa chungin misual ka si a timi cu Bawipa he an i ton hlan minung chuahkehnak kong kan sining kong ka chim bia ka si. Kanmah zong kan nu kan nupa chung kan chuah hlan khan misual kan si. Sinain kan vung pianthar tikah Jesuh dinfelnak kha hrawmh kan si caah Pathian mithiang kan i cang. Makhana pahnih kha ai kalh hmanh ah a si lo ti kha vun chim ka duh. Cun A donghnak lei eh hihi ka vung chim ta le thlacam Pathian he bia kan i ruah timi cu thlacam timi cu zei dah si ti cun Kawl nih suhtaung an ti ni zan ah ka chim kha Kawl holh vialte lakah a hmaan lo cemmi cu thlacam suhtaung an timi kha a hmaan lo cemmi si. Zeicahtiah cun anih Buddha bata ahcun ka zumhnak ah tampi ka hngal lo nain an Pathian biakmi khi thluachuah hmuh ding lawng tein a ruatmi an si caah mah khi context khin Bible an rak leh caah khan thlacam pray timi hi thil hal ah khan an rak ruah. Bible nih a kan hmuhsakmi cu thlacam timi hi thil hal rak si hrim thil hal lawnglawng rak si hrim lo khan ahcun Bawipa he bia i ruah tu khi tam cu si. Cucaah thla na cam paoh kha Bawipa bia na ruah kei bia na ruah ka timi kha a zei a zei tipi pa khin ka si Bawipa bia kan i ruah ka ti nak so nangmah thlacam bantuk te khan thla ka cam ve mi kha Bawipa bia ruah ka ti bia ka si a ṭhin maw ka ci tuk sual lai ci Bawipa bia kan i ruah ka ti te kha khoi maw zukzak khin maw an i ruah ruah ceu hna nih khin maw run kah rua ti phi khin maw ka ruat lai ci dang mah thlacam te bantuk khan thla ka cam mi kha Bawipa he biaruah i chawnh cu a si ti kha ka chim duhmi si. Thla na cam tikah Pathian nih na thinlung chungah rian a ṭuan ve mi kha Bawipa aw cu si. Ka vun pe rih a si siah cun Bawipa aw ka timi cu nizan ah nizan ah Bawipa kawh awhnak he khan ka chim i na pianthar khawh nakhnga ding caah nihin i thawngṭha na theihmi hi Bawipa kawh awhnak si tiah ka ti bia ka si. Makha Bawipa kawh awhnak leng khan aw na theih a si siah cun khi na vitamin na tlin lo bia zong si kho, ma cun Satan aw zong si kho. Nihin ah Bawipa kawh awhnak tluang taktak mi le a fiangmi cu thawngṭha chimnak hi si ti kha ka chim bia ka si. Makha pinah mi zeimaw mi zeimaw nih na thinlung chung i aw aw Bawipa misual na si ti tu kha cu Thiang Thlarau nih kan thinlung cu rian a ṭuan peng i kan thinlung a chuakmi kha cu kha aw kha cu Bawipa aw a si kha kha cu i ruah pengmi kha si. Kha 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 cu al awk pakhat hmanh um lo ti kha vun chim ka duhmi si. I Amah balte na thinlung chung i aw ka theih na timi kha na thinlung chung a chuakmi aw kha tahchunhnak ah atu crusade kan tuah i Thantlang lei peng hoi na si ahcun ni niruk ni hrawng kan phak khan cun caw that u timi aw a ra ko lai cu. Ha ka thinlung chungah cawtum note a ra. Hallelujah! Kha tabo ah Thantlang peng lei hrawnghrang tuah ding ahcun ka thinlung chungah cawtum no ra. Raithawi ding, lunglawmhnak na chim ding, cawimawi ding ka thinlung ah hin a chuak hi. Ti hna. Ah, kha. Na nih man sawh hna hnga ma khan cun eh ko cang te nuruk nih cun caw tlingtlang cheih Hmaizarh caam rih ka vun vuai deuh lo le hmaizarh tum khat ṭhuat rih ding ka vun ti le kha kan vun cawi mawi le zarh hnih caw he vok he kan thuak ko lai. Kha bantuk aw te hna kha kan thinlung chung a chuakmi paohpaoh tu kha zeitik hmanh ah Pathian aw an si lo i tisa aw he khan ai cawh tawn i amah balte cu na thinlung a chuakmi aw cu Bawipa bia na si, thlarau aw na si, cun tisa bia na si ti na hngalh khawh nakhnga ding caah na kir ṭhan lai. Bible khan na check ṭhan lai. Bible principle hai kaih maw, Bible ti ning ha ai mil maw, ai kaih maw ti khan na ti lai. Bible ah cun caw that u ti cu um ma? A um maw? A um ma? A um lo caah caw that u timi a chuah si cun aw kan siapa hi or phut deuh bia si theih ding si ko. Yu yu tein caw thahnak cun zeidah ṭha deuh? Mission thlarau tlau tlaihnak deuh kan hman ding khi si. Kanmah ruang nih ciap ko ei nak khan khatu kha thlarau aw le tisa aw ti kha thleidan ding si hnga ti kha ka vun chim duhmi si. E a fiang ko rua te ka ruah e. Cun a donghnak bik ah hikan me hi fakpi in nan ka ruah piak ding ah ka duh i reality a tak kha the truth a si. Appearance hi lenglang a si. Biadang ka vun chim si ahcun reality timi le the truth kha God sight a si, Pathian mithmuh ning. Appearance hi main sight a si. Pathian minung lei nih kan hmuh ning, Pathian lei kan hmuh ning. Pathian lei nih Pathian lei hmuh ning kha the truth le reality cu si. Minung lei nih kan hmuh ning le kan fian ning hi language of appearance a si. A taktak le a ngaingai cu God sight kha a taktak a si. Main sight hi cu hi a lomi a si, a tak a si lo ti kha a donghnak ah vun chim ka duh. Cucaah cun kan Bible ca a har ko, a har ngaingai. A har caah cun no ko saya te vialte kan i dan dih i ti le tlang kan kal dih cio nak hi si cu. Kan piangthar ko bu zong han pakhat le pakhat ai seh lo ding kan i seh, ai kong lo ding kan i kauh. Piangthar unau lawng te hna kan i do, kan i ral me hi a ruang a hram cu Bible theih a har tuk caah hin a si. Nan theih a harnak a ruang cu a ruang tampi lak a ruang pakhat cu thlarau bia a si ca zong ah pakhat, a pahnihnak ah caan saupi kum thong tampi, kum thong li, kum thong nga dan i a rak cangmi thil kha nihin chan kan chan i vun fian awk hi a rak har tukmi si. Tuchun ah hin bia pakhat in hal hna ning law a luan cia nan khua kum 50 kong, kum 100 kong na hngal maw kan ti hna lai. Kum 100 kong lung an hngal ti lai lo. Kanmah hmanh nih hin kanmah cathiam chan hmanh ah hin kum 100 kong kan khua le kan ram le kan family kong kan thei ti lo. Na pu pu Chin Min Na pu min na thei lomi pu le min hmanh a thei lomi tampi kan um lai. Na pa pa min na pa pa min na thei ma? A thei lomi na pa pa min hmanh a thei lomi nih cun zeitin he kum za kum thong kong cu kan theih kho a har ngai. Mah cun Pathian bia theih a har ko ti kha hika hin a ti hmat nan van piauh dingah ka duhmi si. Sinain Pathian bia theih a har ko ka ti tikah a donghnak i funtom ka duhmi cu Bible siang a kai lomi nih phungchim i thawh hlah u tiah ka ti hrimhrim lo. Ka ti hrimhrim lo. Bible siang a kai lomi nih phungchim i thawh hlah u tiah ka ti hrimhrim lo. Mah kha conclusion a si lo. Cun Bible siang a kai lomi nih family zongah thlacam hruai hlah u ka ti hrimhrim lo. Mah kha a phi ka chuah duhmi so amah belte mah Bible hi cu a har, mah Bible cu a har, ka cawn chap a hau, ka theih lomi thil tampi um ti tu hi cu zeitik hmanh ah philh hlah law cawn peng hi duh law na cawng thluahmah ko lai, na ṭhang thluahmah ko lai. Cun nizan ti ni ah Bible sianginn kong le vei khi kan vun i ruah i Sia Paul ram kan pastor pa he khan nizan kha a vun kan leng i kan Khrihfabu ṭhancho khawhnak hnga ding caah tiah zeitindah kan tuah ṭhat lai ti kha vun ka leng kan i suai nuai i a timi cu phung nan chim tikah Khrihfabu phung nan chim tikah book by book bakin phung nan chim lai tiah ka ti hna sia pawl te kha. Book by book bakin chapter dal khat nu dal khat bakin nan chim lai. Tahchunhnak ah atu hi Calvary hi kum zat dah kan di kan sinak sang caw sepeng ni zan na chim 16. Okay. A fawinak in 16 17 cu va ngeih za Calvary kan chuah ka te khan fa ngei u selaw va ngeih za nungak si cang hnga. I mah 15 16 chung nan i pumhnak chungah hin Efesa kong nan fiang ma? Hi kan hal hna. Mah vialte phung kan in chim. Efesa ukkhat te kong nan fiang ma? Member pawl na fiang ma? Fiang hlah. Galati te na fiang ma? Philippi te na fiang ma? Kha siaci pa ka vun hal lai. Nihin ah hin class bantukin cacawn bantukin mi hi kan textbook si. Kan textbook si Efesa ke lesson pakhat siseh, Galati ke lesson pahnih siseh, lesson pakhat zong an thiam lo, pahnih zong an thiam lo, pali zong an thiam, panga zong lesson pakhat hmanh an thiam lo. Cu chim phung si ma cu. Mah cun Khrihfabu kan kal ning hi tlawmpal te cu upa le nih rak kan ruah piu ti thazaang pek cu kan duh bak na. Matihin na um peng seh cun kum 50 na um lai. Kalati kong zong lungwan ka tabo pawl a zeidah hram si a zeidah lai si a dong tiang na theih ding ka pek bak se lai kan zuam cawh bak. A tawi bik mi jut kong zong lungwan na fiang lai lo dal khat lawng um mi hmanh khi. Cun Philemon kong zong na fiang lo. Cucaah cun zeruang na fian lo tiah cun kanmah saya te nih khan kawltung ngei lo khan hopo nih khan a ra i Isaiah chim hopo nih khan ra kal a ti chim ṭhan pel tete khi kan to kan to kan to kan to kan khan a nuam zong khan kan in kalpi hna i mah Bible ca hi kum zaza chungah cun fiannak ngei hna seh fiannak ngei hna seh timi target kan ngeih lo tikah Khrihfabu ah hin Pathian biahram taktak a tlaimi kan um lo. A hram taktak na tlaih lo tikah phawi fawi te kan si dirhmun a ngei lomi Khrihfabu ah kan cannak a ruang a si ti hi nizan cu sia Paul he bia kan i ruah i Thessalon nan chim lai, Thessalon kan chim lai tiah ti. Thessalon kha dal khat hnu dal khat in cang khat hnu cang khat in kan chim lai i nan sermon vialte hi nan tial dih lai, fal ah nan chia dih lai. Hmaizarh phung a chim hnga dingmi pa kha a sermon vialte kha fal ah zung ah ap dih cang lai tiah nizan cu bia kan i ruah. Cucaah cun hika Calvary zong ai khatmi caah hmailei pastor nih thawngtha kan chim tikah khan tahchunhnak ah hmaizarh na chim hnga ding ahcun cu tin zarh khat te khan na sermon kha tha tein rak ap zung ah rak ap tha tein a cu si lo i a tla cop i ka ti te lai ti kai hrum hram phung chim ka lung nga bak lo cucun a dat tein nan kal a si siah cun Khrihfabu nih hin Pathian bia hi nan thei thluahmah le nan rum thluahmah ko lai. Hi Pathian nan thangṭhat zong ah khan hram nan hnget lai i revival i ṭhanghnak an a tlun zong khan i khan caan saupi an cawm hna lai. Khrihfa nun cu a bia lawng khan dawk a um cu. A bia lo ah khan um hrim lo cucaah a bia kan theih fian a hau ti kha tlawmpal te ni zan i kan Khrihfabu he kan i pehtlai kong i ṭhanchonak hnga ding i bia kan i ruahmi kha hrawmh kan duh ve hna. A rem nan ti a si siah cun program ningcang deuh tein vun ngei ve law tu kum chung ah hin uk zazat dah kan chim khawh lai ti kha screen ṭha te nan nei cu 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 tiah ṭha te bak khan i fiang dih law pei hmailei cun kal khawh lai cu. Cucaah ni nih Bible sianginn kan timi hi a hlan i a hlan ahcun Bible siang a rak um bal lo cu. Khoika dah um ti cun synagogue ah an rak tuahmi khi dawh a si cu. Bible sianginn hi sining ahcun rak tuah ding a si lo cu. Bible sianginn hi rak tuah ding si, khoika dah rak tuah ding si, chat bak nih rak tuah ding si. Chat nih Bible siang kan tuahmi tuah chih ding. Children bangia kan timi vialte hi chat nih tuah ding lawng te si. Chat nih kan tuah lo caah khan hi a dang te khan Bible siang kan phiuh kan phiuh dih a ruang cu chat a dai khan tuk caah tinhmi a ngeih lo caah a rian vialte kha leng ah chuak dih ai atu i chat nih a tuahmi cu la kha i tho le chuah lawng a tang cang. Zeihmanh tuah um ti lo. Kan rian kan tuan ti lo. Mah cun Bible ca cawn te hna Bible siang nih kan cawnmi te hna hi chat bak ah ca bak he rak cawn dih rak theih dih ding khi a rak simi khi kan tlolh i Bible sianginn kan tuah i kum li kum nga te kan tinak a ruang a si ti kha tlawmpal te Khrihfabu ṭhanchonak kong he pehtlai in vun chim ka duhmi si. Hi Khrihfabu hi ṭhang seh hnget seh ti hi ka saduhthah taktak. Jehovah Witness ka zoh hna in ka hngar tuk hna. Zei bu? Jehovah Witness khi ka hngar tuk hna. Ka hngarmi hna pakhat te cu an fehmi le ṭhial khawh an si lomi le hohmanh mi an hngar lomi le an i dawtmi te khi ka hngarmi hna cu si. An i an i dawt tuk, an i dawt ning hi khuaruahhar si. Chungkhat cingla um lo. Jehovah Witness na si paoh cun zawt zong ṭih hlah. Na member vialte hleihcian sizung an in riak dih lai. Kannih cu pastor hmanh hi khuasa kho deuh, thawhlawm tam deuh a pemi sizung an um ahhin kan thalrang deuh ko cu khi keimah pa win. Numei sin mei cu sung um te sin eh ka dat si dih sevel nang tu rak kal chung law min ka chimh piak numei dia lo sung phun nang ruat hlah mu kan mah lawm ding a si ca kei chim ko bia ka si. Jehovah Witness cu siate chim hlah member pakhat a zawt siah cun an zan te a hleh cia bak an an i riak dih an i daw taktak unau hmuh bak in an i hmu ka hngalmi hna si. Ka hngalmi hna pahnihnak cu anih cu crusade e a dang e sia siate dang an kan hmuh ahhin an kan zaangfak. An kan zaangfak khi annih zong kan chuak. Jehovah Witness member pawl nih an kan zoh khin an kan zaangfak annih zong kan chuak. Hngar le kan deng ei cu van ceih tu hlah annih kan chuak. Kannih pawl cu kan siate kha kayu kan cheih hna lo i tluang dang leng dang pawl kha an hngar kan ngai hna. Mah zawn ah khin Jehovah Witness kan hngar tuk hna. Anih cu an i cawnpiak tikah Baibal bak kha ku vei ah khin ka tahchunh tawn i kuhlu ṭam ah khin kuhlu kan ei tikah zeidang tuah hmasa bik kan vun lak i kan lei dong cen in kan i chak i kan van tuah kan vun a ruang cu cin seh tinak tah khan cite kan vun nawn i mah cu zeidah kan nawn ṭhan? Cite, cun zei? Kuhlu ṭam, cite. Jehovah Witness cu bia kaa khat le Baibal cacang, bia kaa khat le Baibal cacang, bia pakhat le Baibal cacang. Mah zawn ah hin ka hngal tuk hna. Jehovah Witness thlarau tlau tlaih hi i tim nu hlah na caan pam. Hi na tlai kho theng hna lai lo. An fek. An cawnpiaknak a hmaan ṭung maw ti cun a hmaan bak hoi lo, khal bak kan si hoi. Kei cu mibu kong ka chim tikah hin an aa ta chiat zong ka chim, an aa nih chiat zong ka chim. Jehovah Witness hi mitlau bak an si nain an nun ai dawhnak tampi, ai dawhnak te kha ka hngar hna i a hmaan lomi kha ningcang tein ka soi fawn hna. Cucu kan Khrihfabu ah hin cawn awk a tlakmi si ahcun i cawn hna u sih ti hi thazaang fak piin pek kan duhmi hna si. A si ahcun cu vial cu sialawk ah hin kan fanu nih hla van sa hna seh law hlasa dingah pei beng van sawm ta hna seh. Bawipa sunparnak caah siangpahrang ngan bik timi hlan kan dihlak thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Van le vawlei sertu cungnung Pathian siangpahrang vialte lakah siangpahrang an bik. Siangpahrang na sinak in kan sinin bia rak chim cang. Ho nih al khawh lo na ṭhawnnak langhter cang. Pathian, hna lo in khua theitu kan Bawi Jesuh, khuaruahhar na sinak hi langhter cang. Ruro nih a aw an thei i a nawl an ngeihmi bawi na si, tuah khawh lo ngei lo cungnung bik Bawipa na si. Sibawi vialte le si vialte sertu, damnak ngeitu le nunnak vialte a ngeitu. Na ṭhawnnak langhter hram ko, dam lo vialte dam hna seh, nun ṭemṭawnmi vialte nih luatnak hmu hna seh. Mit lo in khuamu khotu kan Pathian, hna lo in khua theitu kan Bawi Jesuh, khuaruahhar na sinak hi langhter cang. Ruro nih a aw an thei i a nawl an ngeihmi bawi na si, tuah khawh lo ngei lo cungnung bik Bawipa na si. Satan ṭemṭawnnak tuar in hmu kho lo, thei kho lo, holh kho lo, cawlcang kho lo mi le dam lo zawtfahnak phunkip a tuarmi hawi dawt vialte luatter dih hna law lunglawmhnak in khat hna seh. Mit lo in khuahmu khotu kan Pathian, hna lo in khua theitu kan Bawi Jesuh, khuaruahhar na sinak hi langhter cang. Ruro nih a aw an thei i a nawl an ngeihmi bawi na si, tuah khawh lo ngei lo cungnung bik Bawipa na si. Sibawi vialte le si vialte sertu, damnak ngeitu le nunnak vialte a ngeitu. Na ṭhawnnak langhter hram ko, dam lo vialte dam hna seh, nun ṭemṭawnmi vialte nih luatnak hmu hna seh. Mit lo in khuahmu khotu kan Pathian, hna lo in khua theitu kan Bawi Jesuh, khuaruahhar na sinak hi langhter cang. Ruro nih a aw an thei i a nawl an ngeihmi bawi na si, tuah khawh lo ngei lo cungnung bik Bawipa na si. Tuah khawh lo ngei lo cungnung bik Bawipa na si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Khatnak te kha Efesa dal khatnak. Efesa dal khatnak kha kan vun zoh ta hmanh lai. A caang tete kha kan vun chimh hna lai. Nan duh ahcun caang tete kha nan vun rih lai. Efesa dal khat caang khatnak a tanglei deuh te kha hodah rel kho hnga aw? Rianrang phun te vun rel khi ka vun duh. A dihlak theng i si loin Jesuh chungah ti a umnak tete lawng te kha vun rel ka duhmi si. Caang dal khat caang khatnak a pahnihnak kha kan vun hmu kho ma? Vun rel ta hmanh. Aho pakhat paoh nih Mah kha si loin a tang deuh kha. dal khat caang khatnak. Pathian duhnak in Khrih Jesuh lamkaltu a simi keimah Paul nih Efesa khua i a ummi Pathian mi hna, Khrih Jesuh chung i nan nunnak ah. Okay, kha Khrih zeiti Khrih Jesuh zei ah Khrih Jesuh chung ah tiah ti kha makate kha chung ah ti kha van Jesuh chung ah ti kha van rin cun vei kha van zoh ta ri caang caang thumnak a donghnak bik te kha. Zeicahtiah Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kannih cu vancung ram ah hin thlarau laksawng phunkip kha a kan pek. Kha i Laica nih a kan lehpiak tikah hin nannih cu Mirang holh zong a theimi nan si pah ko caah kan ka vun ṭial hmanh lai. In Christ tiah ti in Christ ti cu Khrih chungah tinak khi si. Khrih chungah tinak khi si. Maka kha in Christ Jesuh Khrih chungah timi kha atu kan fanu nih ai tlaihmi Bible cacang Bible nih hin Jesuh Khrih he pehtlaih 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 ti zungzal. Jesuh Khrih chungah ti kha pehtlaih si lo seh thawng in tiah ti. Mah kha Bible caan le mi vialte lakah khi mi a pialpi tertu a kheng lo ngai mi pakhat ah khin kan ruah. Hi cun in Christ ti cu amah Jesuh chung bak ah cun caang thumnak zong kha amah Jesuh chungah hin thluachuah van thluachuah vialte kha Jesuh chungah kan ngeih ti khi si cu. Amah chungah khin kan ngeih. Cun Jesuh thawngin kan ngeih ti zong cu ai lo pah ko na ti ahcun na lawhter khawhnak zong cu men hnga nain Jesuh chungah van thluachuah vialte comi kan si ti kha a sullam cu si chungah ti kha ka van lak duhmi si. Cun vei ka van rel ta hmanh caang linak kha. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i Kha mah khan cun Khrih chungah ti kha a van hman Khrih chungah Amah ta si dingin a kan thim cang. Ah, Jesuh Khrih chungah kai lawm. Cun van tolh ṭhan rih law caang suihnak kha van zoh ta hmanh. Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Pathian vel cu a va lianngan hringhran dah. Ma cu lawng. Amah chungah ti kha um ti lo ti. Bible cathar khat ah vei kha van rel ta hmanh pasarihnak kha. Oh, mah kha Bible cathar kha. Oh, oh, van rel ma. Kha zei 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 ah ti amah ah khan amah ah timi le Jesuh chungah ti kha sullam ai khat i amah ah Jesuh chungah tinak kha si. Cun a tang khan vun tolh ṭhan rih law sapeng kha ralring te khan vun kan um piak law caang kuanak i a donghnak te kha. Pathian nih a fimnak le a thil hmuh khawhnak in a rak i timhmi cu a hun tuah i Khrih thawngin tlinter a timhmi a khuakhannak a rak i thupmi kha. Khrih thawngin a timi zong kha amah chung lila ah tinak si in himself ti kha si peng van rel ve hnik. Kha amah nih amah duhning tein khoi ah Khrih chung ah Khrih ah ti le Khrih chung ah ti kha sullam ai khat. Cun vei kha van zoh ta rih hmanh caang hranak kha van zoh ta rih. Caan a cut tikah Pathian nih tlinter a timhmi cu hihi a si: Van i a ummi thil vialte le vawlei i a ummi thil vialte kha hmunkhat ah a pumh dih hna lai i Khrih cu an lu ah a ser lai. Ma cu lawng. Pahranak si ko ti. Si. Okay, kha pahranak van rel ve hnik. Chungah ti kha pakhat hmanh um lo, chungah ti hi pahnih um nain. Kha zeiti ho chungah ti Khrih chungah cun pahlei khatnak ah khan van zoh rih. Zeizong vialte hi Pathian khuakhan ning le tinh ning in an kal ko. Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin. Khrih he kan i pehtlaih tiah ti ṭhan peng van rel ta rih. Mah khan cun Khrih thawng in a ti ve Khrih chungah mah mah khan Khrih thawng in Khrih chungah okay cun caang 12nak kha Cucaah Khrih chung i mah khan khan cun mah khan cun Khrih chungah vun ti ve ṭha tuk 13nak Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pek hna hi a si. Kha pahlei thumnak kha peng ma ka ta zei dah law. Mah zawn ah khan chungah ti kha ṭheh a ṭhat lonak, ṭheh awkah laklawh deuhnak cu in him you also trusted. Amah chungah nan zu amah chungah nan i bochan i ti kha ai kaih deuh lo ca amah kha nan i bochan i ti kha chungah ti kha kan vun ṭheh khawh lonak a ruang a si. Cun hlei ngan ah kha vun zoh ta rih. Bawipa Jesuh nan zumhnak le Pathian mi hna nan dawtnak ka rak theih thawk te khan nannih ruang i Pathian lawmh cu a ngol in ka ngol lo. Okay, kha ka lawm. Nang ata peng zei ka zong kha chung ah ti kha um kho lai lo. Si, makha cu faith in the Lord Jesus Christ, Jesuh chung i nan zumhnak ti khi literal cun a si hnga. Cun caang hlei sarihnak zong ah khan Jesuh chungah um ṭhan, caang kulnak kha no sung bik van rel hmanh a si. Thihnak in Khrih a thawhtertu le vancung khua i Pathian orhlei kam ah a ṭhuttertu Pathian ṭhawnnak he khan aa khatmi a si. Kha nang ta pakul aw. Kha Khrih ah tiah ti kha ma vial cu salom cang Efesa dal khatnak ah hin amah chungah Jesuh chungah Khrih chungah amah chungah amah chungah ti voi engmang um. I nizan bia kha vun pehtak ka duhmi cu Adam le Evi kha khoika chungah dan um tiah cun khoika chungah dan um tu tu pha chung a chung ah khan an um caah tu thianhlimnak vialte le tu dawhnak vialte kha anmah dawhnak ah a cang. Kannih zong hi kan hung pianthar tikah khoika dah kan um ve? Jesuh chungah kan um tikah Jesuh chung i kan um a si siah cun Jesuh dawhnak kha kan kan i dawhnak a si. Jesuh thianhlimnak vialte kha kan thianhlimnak a si ti kha Efesa nih fakpi in a vun nolh i Jesuh chungah piangthar paoh hi Jesuh chungah kan um caah kan thurhnawmnak, kan i dawh lonak vialte kha Jesuh dawhnak nih a tuam dihmi a si cang caah Jesuh thianhlimnak kha kan thianhlimnak a si. Ho tluk in dah kan thianhlim ti ahcun amah tluk bakin mithiang kan si. Amah tluk bakin miding kan si. Ho mithmuh ah Pa Pathian i mithmuh ah khan Jesuh thianhlimnak ai hrawmmi amah tluk in miding ah cohlan kan sinak cu Jesuh chungah hin khumh kan rak si caah si ti kha tawite vun ta ka duhmi si. Bible cacang pakhat te kan vun zoh ta hmanh lai ma cun ka dang ah kan kal lai. Kuatkhat Korin kha vun zoh ta hmanh si. Kuatkhat Korin Kuatkhat Korin dal khat caang 30nak kha zaangfah tein kan fanu le peng kha nang kha na vun kan rel piak pah hau na ṭhut bu khan dir kha hau lem lo na dir sin na rau deuh sual lai kha kan fanu nih khan vun rel tam hmanh Bible hi cuai na vun thlai lengmang hna lai i a pahnih te khan santlaihnak a um i Vun rel ta hmanh. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun kannih cu Khrih Jesuh he a kan pehtlaihter cang i. Kha makha zawn te kha Jesuh he a kan pehtlaihter cang i timi kha cadang ahcun amah Jesuh chung ah cun ti khi sullam cu si kha van rel hmanh. Pathian nih Khrih cu kannih fimnak caah a ser cang. Kha khuata lo Pa Pathian nih khan Jesuh Khrih kha zei ah dah ser? Khrih kha zei ah kan fimnak ah a ser cun ta. Amah thawng cun kannih cu Pathian he kan i rem i. Amah thawng cun Pathian he kan i rem i amah thawng cun kan i rem i. Pathian mithiang ah kan cang i. Pathian mithiang ah kan cang cun ta. A luatmi kan si. A luatmi luatmi kan si. Kha sepeng na vun kan rel piak ta hmanh seh. Kha Pathian thawng in khoika ah Khrih ah cun ti cu Jesuh Khrih chung ah khan ee ti zeidah pakhatnak kha khoika chungah dah kan um? Kannih cu khoika chungah dah kan um? Jesuh chungah kan um caah Jesuh kha kan leng phawpi a simi kan umnak Jesuh kha Pathian sin a rami zeinak ah kan fimnak kha kan dinfelnak le kan thiannak le kan tlanhnak caah a cang ee ti kha vun ka zul ta hmanh u. Kannih cu Jesuh chungah kan um i Jesuh cu Pa Pathian nih kan fimnak, kan dinfelnak le kan thiannak le kan tlanhnak caah a ser. Kha Jesuh chung an um caah Jesuh fimnak kha fimnak ah ai can, nangmah fimnak. Jesuh dinfelnak kha dinfelnak, nangmah dinfelnak. Jesuh thiannak kha thiannak, nangmah thianhlimnak. Jesuh nih a thihnak vialte kha zeicah dah ai can? Nangmah sual chung i tlanhnak ding ca Bawipa nih a ser. Cucaah cun Jesuh chungah kan um a si siah cun Jesuh tluk bakin mithiang kan si. Cucaah kan min hrimhrim ah Pathian mithiang tiah kawh kan sinak cu si ti kha hika hin nizan kan zohmi te kha a donghnak ah vun funtom ta ka duhmi si. A si siah cun cu Jesuh cu Jesuh chungah aw Jesuh chungah ti hi vei a thiam deuhmi nih run hrilhfiah chap te law ka duh ah khi khi ka vun tlinh deuh lo khi ka di a riam lak khin ka chim kho lo. Kan ngakchiat lio ah kupo nan thei ma? Kup thup ti ma kup cikhup ha? Zei nan ti? Kupo a timi zong nan um cun nang nan ti? Kup maw kup lo okay. Cun nan nih zei nan ti? Kupo. Kup kup timi cu kai ready tinak ka si la kan hmuh ti ka po tinak ka si kupo zei kha khom sehlawm kan ngakchiat lio kupo kan rak i celh hna i khoika dah thuhnak ṭha bik ti cun buk chung ṭha tak buk chung ah ṭhat tuk ning cu buk chung ah kan vung lut i buk khuh kha kan luh sinah kan i khuh ahcun ahohmanh nih hmuh khawh bak ka si lo. A ruang cun kan zoh tikah an hmuh buk lawng khan hmuh. A luancia kum zeimawzat ah dik Kalay lei khan Hakha lei ah hmanlung rak kai i atu kanmah hika mino khi pinlei i a ummi kan ralkap pawl hna nih khan Kawl pawl an rak check hna. A luancia kum hram a si hnga Falam lam ah. Mah cun Kawlnu pakhat te um ve. Kawlnu pakhat kha Lainu he an ṭhu i meithal nih put i motor chung cun van check i Kawl an um maw? An check i mah cun Kawlnu te kha thinphang tuk i Lainu te nih khan ka phei a bok zok ti. Kawlnu te kha a phei a vun bawhter i a laipuan te kha Kawlnu kha khuh. Laipuan te kha Kawlnu kha khuh i Kawlnu cu khoka tang ah dah um? Laipuan sen tang ah um i Lai pawl nih cun vun zoh i zeilawng an hmuh? Laipuan sen an hmuh i Laipuan sen tang ah Kawl cu bok lai lo ti khan ruahnak si lai cu. Pakhat an kal ta Kawlnu kha luat i ai nuam ning la thaw chuah ning mah khan rak hmu hna selaw zeitin dik an kan tuah piak hnga cu ka hngal lo. Ka chim duhmi cu kha bantuk kha kan si. Kanmah te cun Pathian hmaika hin thah ding lawng thiannak a ngei lomi lawng te kan si. Sinain Bawipa nih a Fapa Jesuh Khrih thisen in a kan tlanhnak thawng Jesuh kha kan zei ah dah hman? Kan dinfelnak le kan fimnak ah hman. Cucaah cun vun ka zul ta hmanh u. Cucaah a hrin ṭhanmi paohpaoh cu mifim kan si. A hrin ṭhan lomi paohpaoh cu Baibal a um lo nain i a fiangmi khi kan chimpi hna bia si mu. Baibal nih a hrin ṭhanmi a fimmi te cu a hrin ṭhan lomi cu zei? A hrut. Baibal ah cun a hrin ṭhan lomi mi hrut an si ti cu Direct in ai ṭial lo nain ai ṭial tluk in a fiangmi si caah kan chimpimi hna si. Cucaah a hrin ṭhanmi paohpaoh cu mifim kan si. A hrin ṭhan lomi paohpaoh cu mihrut an si. A hrin ṭhanmi paohpaoh cu miding fel kan si. A hrin ṭhan lomi paohpaoh cu miding fel lomi lawngte an si. A hrin ṭhanmi paohpaoh cu mithiang kan si. A hrin ṭhan lomi paohpaoh cu mithur an si. Mihrin ṭhanmi paohpaoh hi tlanh ciami kan si. A hrin ṭhan lomi paohpaoh hi tlanh rih lomi an si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Na thian hi maw i philh lai cih. A caan ahcun kan feeling cung hin kan thian le thian lo hi kan hngatter tawn. Kan i pumh deuh ah, hmm, nai hrawng hi cu ti thawhlawm ṭha deuh i kan pek paoh ah hin vankai cu techia paoh. Nain kan i pumh deuh lo, kan daithlan deuh paohpaoh si ahcun zei kanmah le kanmah kha mi zei ah dah kan i ruah? Mithur ah kan i ruat peng. Sinain kha nangmah tuah le tuah lomi nih zeitik hmanh ah na thur thiannak hi a thleng hrimhrim lo ti kha na philh lo ding ah ka duh i cucaah thla na cam tikah thla na cam tikah Na sining kha na chim lengmang na Bawipa kei cu na mithiang ka si. Na thisen in tlanhmi na dinfelnak hrawmhmi ka si ti kha zeitik hmanh ah na chim zungzal lai. Mah na chim tikah khan Bawipa aa ngaihchia lai ti na ruah maw ai lawm lai ti dah na ruah? Ai lawm tuk cu. Nang nih khan khoimai ta dawk Bawipa misual na fanu lei chum ka aa te khan kei tei dor ai nuam lo le ti na ruah cu a si lo cu. Na molh maw na dinfelnak ka dinfelnak vialte kan hrawm dih na hngal lo maw ti khan theihter peng ah kan duhmi si ti kha na philh lo ding ah ka duhmi si. Siahcun Bible ah kan van kir ṭhan lai. Genesis ah khan van kir ta hna hmanh a si lo. Palinak ah Genesis palinak ah Genesis palinak hi Bible ca na rel fate na thinlung ah caam zungzal seh ti ka duhmi cu vawleicung biaknak ai ṭhen hmasa biknak Bible cacang a si. Mah Genesis pali hin vawleicung biaknak vialte ai ṭhen a hramthawknak a si. Vawleicung ah hin biaknak tampi a um i kei hoi hna nih cun ka thei cawk lo i biaknak tampi um i cu biaknak tampi a ummi vialte cu a hram na zon lengmang a si ahcun a donghnak ah Cain biaknak le Abel biaknak in a dongmi lawngte an si. Cain biaknak kha va te chin lengmang a phunphun ah khin a chuak i Abel biaknak kha muisam phunphun ve khan a va kal. Hmanhsehlaw a donghnak na zon a si si ahcun Cain biaknak le Abel biaknak ah hin a dongmi an si. Vawleicung biaknak ai ṭhen hmasabiknak hi Genesis palinak a si. Nizan ah kan zohmi cu Pathian nih a donghnak bik ah tuu phaw khan tuu thisen khan a tlanh hna i A hlan ah khan a chia le ṭha khan hngal lo i sualnak an vun tuah tikah ningzahnak le ṭihnak khan an khat i Pathian nawlngeih lo a chiat zia khan hngalh i Pathian nawlngeih a ṭhat zia zong khan philh lo i atu cu Adam le Evi nih hin zeidah an ngeih cang tiah cun a chia le ṭha hngalh khawhnak kha an ngei cang. A chia le ṭha hngalh khawhnak an ngeih cang caah chan nak kha zeitin a min na sak khawh tiah cun chia ṭha thleidannak hmangin chiaṭha thleidannak ngeih hnu chan tiah min na auh khawh. Chiaṭha thleidannak ngeih hnu chan tiah ka ti duhnak cu Adam le Evi nih hin a chia ti khan hngalh cang i a ṭha ti khan kha an hngalh. A chia cu zeidah a si tiah cun Pathian nawlngeih lo a chiat zia, ningzahnak a chuahpi ning, thinphannak a chuahpi ning vialte kha an hngalh. A ṭha cu Pathian nawlngeih i a rak nuamh ning, thinlung a daih ning, ṭih awk zeihmanh a um lo ning vialte kha Adam le Eve nih khan an hngalh cang i Adam le Evi nih hin a chia an hngalh, a ṭha an hngalh. Mah an chia thleidannak hmangin rian ṭha ṭuan i Bawipa lungton ding hi an ṭuanvo cu a si. Cucaah a chan ah hin chiahra thleidannak chan tiah kawh khawh a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Hlan lio ah kan pale nih an chim ka theihmi cu vancung khua kai le kai lo hi chiahra thleidannak ngeih le ngeih lo kha a si tiah an rak kan ti bal. An rak chim ka theih bal. Hi kum 12 tang paoh hi ngakchia an 12 cung paoh hi upa an si cang i zeicahtiah cun kum 12 tang hi chiahra thleidannak ṭha ṭhin kan ngei lo i kum 12 cung hin cun chiahra thleidannak ṭha tein kan ngei cang tiah an rak kan ti kha ka theih bal. I mah kha an rak lakmi cu mi hi si lai tiah ka zumh. I chiahra thleidannak chan in an nun an rak hman caan hi caan zeimawzat cu a rak um taktak. Kan Bible kha kan van zoh hmanh lai i Dallinak kha kan van zoh lai. Dallinak caang khatnak ah Adam nih a nupi kha a hngalh i fa a pawi i fapa a ngeih i a min ah Cain tiah a sak. I nan hngalh bantukin Adam nih hodah hngalh? A nupi a hngalh. I Bible biafang lakah ka duh tukmi cu zeidah si tiah cun hngalh hi si. Bible biafang ah ka duh tukmi cu hngalh a si i Jesuh nih zei a ti tiah cun ka tuu kha ka zei hna ti ka hngalh hna tiah a ti. Kan i kan ruahnak ahcun Pathian nih a rak kan co ah hin a fel tuk ah a rak kan ruah i kan pianthar hnu i kan fel ṭhan lo tikah khin mak a kan timh rua na kan rak ruahmi kha na ruah ti lo dingah thazaang pek kan duhmi si. Nung hi kan depde ko lo ma? Ha? Saram cu an depde lo minung cu caw hi ṭha tein a hrem cangmi cu a thi hlan hrem hau ti lo. Caw nan hrem bal lo hmanh ah cawhrem nan hmuh lai i caw cu voikhat na hrem lai i a zin rian a ṭuan cang cu a thih hlan lo nawl hau ti lo. Minung ta si ma? Ma? La minung cu zeitik hmanh ah hrem khawh a si cang timi um bal lo. Minung cu kan depde ngai. Kan depde taktak. Cucaah cun kha kan depde lai le kan va fel te lai lo le kan va tlamtlin te lai lo vialte hngalh dih cikcek bu khan Bawipa nih a kan cohlanmi kan si caah Pathian hi na kong ah a khuaruah a har bal lo, a lau bal lo. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nu le va nan i ṭhen pah tawn cio ko lo ma ka zong ai ṭhenmi phundang vun ka ruat hlah law ai ṭhenmi nan um lai. Ti vanchiat ah ruang phunphun ah i ai ṭhen rih lomi zong tlawmpal ah ai ṭhen te hnga dingmi zong nan um ko lai. Kan duhpiakmi hna si lo bu ah thil um ning kha ka chim bia ka si. Zeicahtiah cun pa nih nupi a ṭhit tikah a nupi kha a zei ruang a zei ruah lai te dah ruah a fel bak lai kan nu ka, ka nu le ka pa dawt bak hna lai tiah ruahchannak vialte he an ṭhit hna. An in ṭhit hna taktak tikah nan pa lawng na dawt i a nu na dawt ti lo a pa na dawt ti lo nan i si peng i fahnih nan ngeih ah tleitlui hi midang khan an i um. I zeidah si tiah cun zeiruangah dah na nupi nih an deuh i na lau tiah cun na rak zei lo caah na rak zei lo caah na rak hngalh lo caah khan si. Pathian kha mata khan a si lo. A kan hngal dih. Ma cu a kan hngalhnak cu kan himnak vialte rak a sang bik si. Nu nih bawhte pakhat kha a fun dih, a fun dih, a kutke zong cawl khawh lo khan a fun dih. Nain a nu nih khan a bawhte ai pommi herhnak kha rak hngal hlah selaw bawhte caah cun a poi taktak lai. Sinain bawhte i a himnak le a ṭhannak le a damnak cu zei kha dah si? Amah hngalhnak ma si, a nu hngalhnak kha dah si? A nu hngalhnak kha si. Aw tu cu zun cin cang ṭheo le khen, rawl duh cang ṭheo le pek, amah bawhte nih zeihmanh a tuah lo, a nu hngalhnak kha bawhte a fimnak a si bantukin kan himnak hi zei kha dah si? Pathian nih a kan hngalhnak kha si. Nang nih cun na hei ruah i Bawipa nih a ka cohlan ah hin ka fel tuk i i ka rak pianthar ka te cu ka rak fel tuk atu hi cu ka fel ti lo i Eh Bawipa nih hi bantuk minung cu ka cohlang lo na timi kha nang le nangmah i na ruah ning ka si. Pathian nih a fanu le fapa an cohlan i a thisen in an tlanh tikah mah ka fanu hi ka fapa hi a fel te bak la a thih tiang zumh awk tlak an um lai ti an ruahchan caah an tlanhmi si lo a vel thawng an tlanhmi na si na fel te lai lo kha a hngalh hai ni nai phiat a hmai zarh ah bawm hnih nai cawk ṭhan Kuak nai phiat, a hmai zarh ah bawm thum nai cawk ṭhan. Voi zat dah kuak cu nai phiat, voi zat dah khaini cu nai phiat, voi zat dah zu cu nai phiat, voi zat dah Pathian mithmuh ah hin zumhtlak lo kan um. Sihmanhsehlaw kha na zumhtlak te lai lo vialte kha Pathian nih a zei dih cang? A ngalh dih buin a fanu le fapa an hammi le an comi na si caah na kong ah Pathian a lau bal lo ti hi zeitik hmanh a philh hlah law na hna ngam zungzal ko lai. Na hna ngam le nai lawm lai cu nai lawmhnak nih cun Khrihfa nun a kan an kalpi thluahmah lai. Ma cu pei rak si cu kan rak hngalh lo caah kan si. Hei kan nih kan ruahnak ahcun nu le va khan kan tahchunh, pa le fa khan kan tahchunh. A taktak ahcun nu le pa nih hin fale hi ai tluk tein kan daw hna ma? Nu le pa hna. Ha? Ha? Nu, uvan pa, na fale ai tluk tein na daw dih hna maw? A hmaan. Mah cun nu le pa nih hin vei fale hi makhat pakhatnak bik ah kan dawt dih hna pakhatnak zei kan dawt dih hna pakhatnak a pahnihnak an special um. Special cu a mui zong ai tel kho men. Fale lakah duhnung deuhmi, ai dawh deuhmi cu pale thinlung ah, nule thinlung ah tang deuh. Mui zong si kho men, cun cathiam zong si kho men, bochan tlak zong si kho men, chimh ngaih zong si kho men. Fale pat tiah mu, chimh nan ngaih lo si ahcun nan nu le nan pa nih zeihmanh ah khin rel si lo cu. Khi rawl cu an in pek ko hna nain ti nan dinh nan thil nan cawk ko hna zei theng ah khin nan ruat. Nan thih zong ah khin a ṭah cun va ṭap sawk ta a zoh a zoh chia lo hi fiang tein kan chim na fale vialte hna nu le pa dawtnak cu makha si ko kan pakhatnak ah kan zei dih hna kan dawt dih hna pahnihnak ah kan dawt dih ko hna bu chim ngai lomi thatham cu mi fa mah fa tiah chim ngai lomi cu kan i tuk hna te nih zei ṭuan zong ṭuan lo i cupi nih thlalangawng khuai lengmang liam phok lengmang phaisa hal lengmang cu khan duk kha cu fale nan si zongah kan in ser tuk ko hna kan in dawt tuk ko hna bu ah khan chim a ngai tukmi a pian zong a piang pa hoimi fale sin ahcun kan in dawt hna ning cu a khing cu phun dang deuh si ko ti cu pheh awk ṭha lomi si makha ning khan Pathian nih a kan dawt ning kha kan ruah sual ve ai Selo hallelujah. Nu le pa nih cun fa fel kan dawt hna, fel lo kan dawt hna lo fiang te. Fa dawh deuh kan dawt hna, fa dawh lo deuh cu mit nan kem deuh ko. Kha cu yu yu tein kan chimh ko hna. Asinain Pathian cu kan mui zeiti um zongah zeizei um zongah a kan dawt i ai thleng bal lomi dawtnak in a kan dawt peng ti law nai lo zungzal lai na hno peng lai Bawipa le khan na tha ṭhawng peng lai. Amen. Pathian dawtnak hi kan fian khawhnak hnga ding ca hin nu le pa dawtnak in kan tahchunh, nu le va dawtnak in kan tahchunh, zeitik hmanh ah minung nih kan ngeihmi dawtnak in Pathian dawtnak kha tah khawh si lo. Pathian nih a kan dawtnak cu amah lei in a chuakmi dawtnak in a kan dawt. Minung kan i dawtnak cu na dawtmi nu, na dawtmi pa lei in a chuakmi dawtnak in ai dawmi kan si. Mah cu minung dawtnak. Duh na nun lo le na ka dawt lo sin kan daw ve lai lo. Na ka dawt sin kan dawt ve lai. Mah cu minung nih kan i dawtnak si. Pathian cu na dawt hlanpi khan an dawt cang. Zei ruangah dah an dawt cun nai dawh ca zong si lo, na fel ca zong si lo. Amah Pathian kha zei zei dawt zei Pathian a si? Dawtnak Pathian a si caah amah ai khen lo bantukin na cungah chiahmi dawtnak hi ai thleng lo. Hallelujah. Ka tahchunh tawnmi cu lung hi a hak i nuhmui kut ah tah nem hlei maw? Ha? Nuhmui kut ah a nem hlei maw? Eh, nuhmui cu a ṭia lo tuk tiah lung khi va chia law, nuhmui nih hmet seh law, nang cu ka zaang na fak tiah ima thawngpa kut ah ta chia law, a hak hlei ma? Hak hlei hlah. Lung nih a neh, a nem a hahnak ho kut cung hmanh a thlen lo bantukin Pathian nih a kan dawtnak hi ho kut cung hmanh ah a thleng bal lo ti hi zeitik hmanh ah philh hlah law Khrih nih an khamhnak kong ah na diriam zungzal lai, na hno lai, na thau zungzal ko lai. Mah nih cun an cawm lai. Hawi Pathian thangṭhat an huam lo zongah Bawipa dawtnak kha ruat law na hno thluahmah ko. Nei nuam thluah. Ma cu pei Christian life cu rak si cu. Nei nuamh hnu tu ah khan rian ṭha ṭuan zong huam si cu. Kannih cu a ming in rian ṭha ṭuanmi kan si lo. Tlerh chom i rian ṭha ṭuanmi kan si lo. Hing le tla la hi Bawipa nih dan an tat lai tiin rian ṭha ṭuanmi kan si lo. I lawmh tuk lung in Bawipa rian ṭuanmi kan si. Amen. Mah kha Christian life cu si. Christian life cu lenglei in a chunglei a lut lo i chunglei in khoika dah chuah lenglei a chuakmi si. Cu chunglei in a chuahter cu Bawipa ziah mi hi minung hi na ka dawt ziah ka fel lo tuk bu ah hin mi ṭha bantuk in na ka dawt na ka dawt peng ti na ruah ahcun rianṭuan huam lo le amah rian lo le hlasak huam lo cun um awk ṭha lo mah kha tu kha si. Christian life hi very simple te khi si. Hi thu thu san san tuk in sersiam zong i tim hlah yu yu te khi si ti kha hika hin vun langhter ka duh i i cu Pathian nih Evi le Adam a vun khamh hna hnu tlanhnak a tuahpiak hna hnu zeidah an ngeih cang cun chia le ṭha thleidannak an ngei i chia le ṭha thleidannak an ngeih cang hnu i Pathian nih rian a fialmi hna cu cohlan awk tlak Cohlan tlak thawinak pek ding. Thawinak nizan ah siabawi nih a ti bantuk khan zeidah Adam nun hi zeidah si hnga kan ti. Kei cu solo an sa lo, khawi an sa lo, tholom an pe lo, an i pum lo ka ti. Kei cu ka hngalh ko tiah ti a vun chimmi kha. Ei cohlan awk tlak i cohlan awk tlak te a simi raithawinak pek ding. Cun a chia kha hrial i a chia hrial i zei tuah ding? A ṭhami kha zei ding? Tuah ding. Cohlan awk raithawinak pek i thil chia paohpaoh kha tuah lo i a ṭha paohpaoh kha tuah ding. Mah hihi cawnpiaknak hi kan pale chan ah mehin a rak tang rua ti ka ruahmi cu kan khua ah ka pi kan ti pi fate a tar tuk cang tikah pi fate tiah ka ti lai i fate mah cucu a thi hlan ah bia ka rak hal i ka pi thi law van ah na kai lai maw tiah ka rak ti. A rak ka lehmi cu ka fa van ka kai ko lai ee ti. Ziah van cu na kai lai ka ti. Kei cu thil sual ka tuah bal lo ve ti. Hi ka hei zaangfah khawh ning le hell va tlak lai ning. Kei cu thil sual ka tuah bal lo. Lai lei fir cu arti khi arti hrawnghrang va fir khi si dawh si. Mi arti zong ka fir bal lo, mi kuang zong ka cek bal lo, mi he zong kan i si bal lo. Cun tihang ka dawh dingmi, ka so dingmi hi niruk ni ah tihang ka dawh i zarhpini ah tihang ka sik bal lo ti. Makha tluk tiang kha rak hrial. Zarhpini tihang dawh cu Sabbath ni buar phun khin a rak an rak cawnpiak hna lai cu kan pale nih khan tihang ka so hnga dingmi an ṭam an thor khamhmuai hmanh hi niruk ni ah ka sih dih i zarhpini ah zeihmanh tuah lo tein ka um caah sualnak ka tuahmi zeihmanh ka hngal lo van ka kai lai ee tiah rak ti. Ruah ṭhan tikah hin Pathian bia an rak theih lo ning a mak taktak. I makhakha Bible ah cun a um caan a rak um i cohlan awk tlak thawinak pek i a chiami paohpaoh hrial i a ṭhami paohpaoh tuah ding hi a chan hnihnak ah Pathian nih hneksaknak a rak pekmi hna cu a si. Bible caan kan vun zoh hmanh lai i Adam le Evi an i hngalhnak kongah Adam nih a nupi a hngalh. A nupi a hngalh ti cu nu le va an si tinak si. Hngalhnak vialte lakah a sang bikmi. Cun fa pawi a min ah Kain a sak. Cun fa an vun ngei ṭhan i atu cu a naupa a hung chuak i a min ah hodah a sak? Abel a sak i anih a rian cu tuu a cawng i a pa a upa tu cu lothlo a si. Caan a hung phak tikah an unau Kain nih khan thawinak kha a lo chung a chuakmi thawinak kha Jehovah sinah a rak put. Abel zong nih cun a tuurun chungin tuu pakhat kha a rak put i Bawipa nih Abel thawi pekchanhnak kha a cohlan. Ka tlawmpal te vun in hrawmh kan duhmi hna thazaang ka lakmi Adam le an nu Evi nih fa an ngeih hna i fa an ngeihmi hna hi pahnih lawng an ngeih tiah maw nan ruah sual lo ding a duh i fanu le fapa tampi an ngeih hna. Fanu le fapa tampi an ngeih hna i Kain nih nupi a ṭhitmi hi amah farnu a ṭhit ti hna kha nan philh lo ding ah ka duh i Abel zong nih a ṭhitmi kha anmah le an farle cio kha ṭhit si. Hi hi Kain kha va kal i nupi a ṭhi tiah Baibal ca nih a ti tikah khan maw midang an rak um ti khan ruat lai cih. Adam nih fanu le fapa tampi a ngeih i anmah ṭafar rual kha an rak i ṭhi um. Anmah ṭafar rual an rak i ṭhit um lio ah hin thisan ai hla tukmi an si. Mah kong cu ka chim ahcun a rauh deuh lai caah Adam fale vialte hi Adam nih Adam nih Cain nih a farnu a ṭhit tikah thisan an rak i hla tuk. Abel nih a farnu a ṭhit tikah thisan an rak i hla tuk. Thisan i hla an i ṭhi an i ṭhi anmah le an fale kha an i um an i um an i tafar kha an i um an i um chin lengmang a donghnak cun an thi an hun i naih tuk tikah Moses chan a vung phak tikah cun tafar um kha teran tiang in rak pek hung si. A hramthawk ah khan cun ṭafar um kha thisan an rak i hlat rih caah khan umnak nawl Pathian nih a rak pek hna. A rak poi lo caah khan a hnu ah khan cun thisan vun i neih tuk tikah a vun kham hna. I an khan Cain le Abel tiah Baibal ca nih a langhter tikah hi mah hna pahnih lawng an si ti khan na ruah lo ding ah ka duh i nu khat pa khat chung khan ho le ho na chuak te cun Cain le o Cain an ti le ma Kain an ti le maw na duh paoh khan o kha cu va chuah ve ko law. Cain le Abel an hung si i cu Cain le Abel cu an pahnih te hin an zeidai khat tiah cun an biaknak ai khat. An zeidai khat? An biaknak ai khat. Sihmanhsehlaw zeidah ai lo lo tiah cun an rian ai lo lo. An rian ai lo lo. Cain cu lothlo a si i Abel cu tuukhal a si. Sinain an zeidai khat tiah cun an biaknak ai khat i an biakmi Pathian zong hi Jehovah Pathian veve a biami an si. Amah balte zeidah ai, ai, ai lo lo tiah cun an biaknak, an biakning ai lo lo. An biakning hi Ai lo lo i Abel nih hin sathi ai put i Kain nih hang hnah ai put. Nukhat pa khat hrin hi kan mui zong ai lo hna lo. A caan ahcun me hi ka ruah tikah khi lungleng zong cu si. A caan ahcun mi chungkhar ka hmuhmi hna kong ka vun chim bia mu. A ṭa ai dawh bak. Ah, mah reru ṭa dawh he a far cu vanmi lo lai vun ti. A far cu hi a muichia ti cu a um lo nain Muichia ti cu kei ka caan mi ahohmanh muichia an um lo sinain a ṭa he khan an i thlau tuk. Hnulei cun a sinpi ngai nain hmailei cun mihleng phun khin a ummi a farnu cang kha cu ruah har. A ṭa ca thiam tuk hoi a farnu hi pitchong a tokmi A cheu cu an far le kha chiman ngai tuk duh zong an nu a dawh zong an ṭa le hi mah nu hi cu ka vun nak zong kha ai lo lo. Tun ah hin nu le pa khat na chuakmi zong an um lai. Nu khat pa khat ka pa na timi le na pa na timi kha ai khat ko lai sinain nan unau kha nan biaknak zong ai khat rih men ko lai. Pathian na rian nan au lai nain nan Pathian biak ning ai lo lo si ahcun nan donghnak zong hi i lawh lo a fawi te. Cucaah kannih chung cu tihin biachim awk a ṭha hrimhrim lo. Vun zoh ta hmanh u law. Kain le Abel nih hin raithawinak an pek veve hna i kan naunu Baibal ca kha theih ka vun duh tuk i vun rel ta hmanh le caang linak kha. Caang li, caang li. Cun Abel zong nih khan a saṭil nih an hrin hmasa bikmi hna kha a rak put ve hna i. A saṭil nih a hrin hmasa bik ti. Hmasa bik bik Mi hna kha. Cun cun A thah hna i an sa a ṭhatnak bik hna an sa a ṭhat biknak kha Bawipa sinah cun laksawng ah a pek ve hna. Lo a sa a ṭhatnak an sa a ṭhatnak bik kha. Okay, an sa a zeinak? A ṭhatnak bik. A ṭhatnak bik kha rak put hna. Cun Okay, vun pe kei nih cun Bawipa cu Abel le a laksawng cungah khan a lung a si. Sihmanhsehlaw Kain le a laksawng cungah khan cun a lung a si lo. Kha Kain cu kha lo laksawng a ti ti kha khi na theihthiam lo si ahcun khi mi a soi Bible a remh Bible a soi ti zong khan na ka ti khawh men mu. I na duh ahcun tinak nawl na ngei ko kan kham lo. Sinain a hmaanmi kha vun chim ka duh i hika hin a hrin hmasa bik evangelist nih an chim ka hngalhmi cu Pathian nih Abel raithawinak cu co lo awk a ṭhat lo cu ta a ṭha bik a hrin hmasa bik a sa ṭhatnak bik bik pei ai tel cu. Hi a lo tuk ve nain pakhat hmanh a si lomi lawng te an si. Mah cu makhan a calehmi zong kha a hla ngaingai. Cun a sa ṭhatnak bik tu na kha a sa ṭhatnak bik cu zei ah khin nan ruah kan vun hal ta hna. A sa ṭhatnak bik Abel nih rak put te khan a zei kha dah si lai? Ha? Zeidah a sa ṭhatnak bik si lai? Ah, a fiangmi cu a sa ṭhatnak bik cu a phei tit sensen bak rak put in a fian cu. Bible ca na zoh si ahcun a hrin hmasa bik ti tu kha cu a hmaan ko khi later fa hrin hmasa tinak a si. An sa ṭhatnak bik ti na hi Bible a um bak lomi khi si cu. An thau ti si cu. An thau timi cu meheh caw tu na thah i minung nih ei lo phun a thau khi si cu. Zeitik hmanh ah Jew nih hin sathau an ei lo cu sathau kha an rak put i mah kha khangh awk ah khan si cu. I a thau minung nih ei hnga lo dingmi a thau kha a va put i mah kha khangh ding khi si cu. Mah cun kai chim duhmi cu Abel nih raithawinak a pek tikah hin a meheh tu mai dawh tuk caah le a tit sensen a put caah Pathian nih a cohlanmi si lo ti khi fo ka sui nuai si cu. Mah cun an sa ṭhatnak bik ti zong khi si lo a sa ṭhatnak bik ti khi si pakhat ka si lo mu. Kha mah cu zong cu nan nih caah san a tlai ma tlai lo cu ka hngal lo ve. Ka hi chim ko ve. Cucaah Abel raithawinak Pathian nih a cohlannak a ruang hi bik bik a um caah si lo, a sa ṭhatnak bik a si caah si lo, a sa ṭhatnak ti zong si lo, an a thau ti si cu. A thau cu minung nih ei lo dingmi, a khangh awk i khangh dingmi kha a rak put hna i Bawipa nih a laksawng ti zong hi laksawng ti hi khi phundang ti laksawng zong si lo cu me hi lak laksawng zong si lo Zeidah si cucun thawhlawm pekchanhnak khi si cu sual ai i va thahmi pekchanhnak khi laksawng si lo cu laksawng cu phundang pi khi si atu i an rak pekmi hi laksawng lung ah si lo sul lukantu sual ai i thawimi raithawinak khi laksawng si lo cu Mah cun kha bantuk Bible kan i tlaih si cun zei phung dah na chim ci ti lai? Makha ning na hrilhfiah si cun bik bik chim le lo ahcun zei cu dah na chim fam? A sa ṭha bik mi mah cun zeidah ka chim khawh ahcun facang thawh cheuhra cheu khan nan pek tikah mu a mu ṭha mi te pe u ti khan a chuak cang cu. Vun siang ma kha cheuhra cheukhat lai lei contact ka chim sim facang cheuhra cheukhat nan pek tikah a hi um lomi a vai um lomi a ṭha ṭha nan pek lai ti khan a chuak cang lai cu an ṭam na rak pek tikah hnah kau kau a zim no no ṭha na pek lai ti khan a chuak cang cu ni khan ko khi a pial dih cu cucaah Pathian minung hna Bible hi thuk deuh le nai deuh tein zoh khawh i zuam hna usih law Pathian nih Abel raithawinak a rak cohlannak cu zeidah si tiah cun voi kha van zoh Hebrew dal 11 caang lenak kha van zoh ta hmanh Hebrew dal 11 caang lenak 12 tling i ka hmuh ko. I tlawmpal te vun kal ta hmanh lai. Na vun hmuh ma Hebrew 11 caang linak. Kain nih a pekmi raithawinak nakin a ṭha deuhmi raithawinak Abel nih Pathian a pekmi cu zumhnak in a si. Kha kan hnu min ka zul ta hmanh u. Kain nih a pekchanhmi nak nak nakin Kei Abel nih a pekmi a ṭhat deuhnak cu zumhnak thawngin a si. Abel raithawinak, Abel pekchanhnak Bawipa nih a cohlannak hi zei ruangah? Zumhnak thawngin a pekmi si caah a si. A sa ṭhat ca zong a si lo, a zei ca zumhnak thawngin a si. I zumhnak cu zei in dah rat? Zumhnak cu zei in dah rat? Zumhnak cu theihnak in ra. Theihnak cu khoika in dah rat? Ha? Theihnak cu zei in dah rat? Chimnak in. Chimnak cu khoika in dah rat? Chimnak cu khoika in dah rat? A fawi deuh in. Chimnak cu ho sin dah rat? Chimtu sin in. Asiahcun Abel le Abel a upa Kain sin i thawngṭha chimtu, biatak a chimtu hi ho kha dah evangelist an si lai? Ho ho le ho kha dah chimtu cun si lai? Adam le ho? Adam le a nupi kha evangelist pastor an rak si. An fale pahnih pathum mi vialte kha kha ka fale kan fale vialte hna Jehovah Pathian nan panh tikah ka silent hlah maw ka ti nain. A ra ti lai lo dah ti ka ruah ko. Kha Pathian nih Adam le Evi kha sualnak an tuah tikah tuu in rai a rak thawipiak hna i letuai in a rak cawnpiak hna. Mah kha Pathian nih sermon a tuahpiak kha tuu a thahpiak hna, thi te chuak, a phaw khan huh phenh hna. Mah kha Pathian nih letuai in thawngṭha rak chimhmi hna kha si. Kha thawngṭha rak chimhmi hna kha Adam le Evi nih an fale sinah khan an chimh hna i Abel nih a nu le pa cawnpiaknak kha a theih i a zei? A zumh i a zumhnak thawngin zeidah pek? Tu a pek i Kain tu nih khan a nu le pa cawnpiaknak kha a theih nain a zei lo? A zum lo i a zumh lo caah amah ruahnak paoh nai thawh ve i a lo chung chuak kha a put i Bawipa pek tikah Bawipa nih a cohlan lonak a ruang a si. Zeicahdah a cohlan lo cun a thingthei hang hna ai dawh lo caah si lo zeidah ai tel lo? Zumhnak ai tel lo. Cucaah cun zeidang zeidang ruang ah si loin Cain nih raithawinak a peknak a pekmi Bawipa nih a cohlannak cu zumhnak in a pek. Cu zumhnak in a pekmi zumhnak cu khoika na rat ahcun theihnak in a ra i cu theihnak cu chimnak in a ra i chimnak cu chimtu in a chimtu cu Adam le Evi. Adam le Evi sin i thawngṭha chimtu ho dah si? Jehovah Pathian nih kaan rak chimh lo zei na tuah piak hna le tuih bak in a rak cawnpiakmi hna kha an fale an chimh hna nain an fale zeimawzat nih an cohlan i zeimawzat nih an cohlang lo. Pathian nih second chance a pek i kha na thil tuahmi hi a hmaan lo, a dik lomi na tuah tiah a ti. Sinain Bawipa ka pal tiah i khirh i thil dik panh ding a si nain zeitu dah tuah? Pathian minung pa tu kha lo kal a sawm i tu ko na tuk i a va thah. Pathian nih bia a hal i khoika dah na naupa um a ti. Abel cawngtu maw ka si tiah Pathian kha ninghngal taktak in a auh. Pathian nih run lehmi cu na, na naupa thisen kha vawlei tangin a au tiah a ti. Thazaang pek kan van duhmi hna cu mah cun ka van donghter lai. Okay, okay, okay. Aya, van ka lungri na ka theihter ah. Mah cu a tar te zong biathli hi biatak hin a rak phuan lo ee. Kumen pa ar putmi a cang deuh si te. Kha, asiahcun mithlei nga ka van kal rih lai. Thazaang ka lak tukmi cu Abel thisen cu a au taktak ma? Au taktak ma? A au ma? Au lai ma? Au hlah. A sullam cu Abel thisen ai awh ah khan keimah Bawipa ka dir lai tinak si. Mah cun kan cung i thil ṭhalomi nih an tuah tikah hin kanmah le kanmah hi i phisin a rak hau tuk rua lo hlah maw ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Amah Bawipa kha auter deuh u selaw kanmah le kanmah i aupi nak nakin Bawipa nih kan kong kan aupi selaw a sunglawi tuk ti hi thazaang pek kan duh hna. Joseph kong ah Joseph kha mading hmuh in thong an thlak. Thong an thlak i Bawipa nupi nih cun lingtelet cun suaisam khom ko thong ah tla i A holh bak lo dai tein ai chi ti thong a um ko. Asinain a caan a phak tikah hodah a au? Hodah hodah au? A caan a phak tikah hodah au? Bawipa au i a dinfelnak vialte kha Bawipa nih a vun langhter i Joseph kha khoika cungah dah cawi? Rangleng cungah cawi i an ram vialte uktu pa bik ah Bawipa nih a cawisan. Ka khuaruahharmi cu mah khan nang na fa siseh law zei na ti le cun septe na kam a pit chim ve ca Thantlang lai holh ka chim set cun chim ve ngat na kam a pit tiah kan ti hrimhrim lai. Sinain Joseph cu amah kong ah hin ka ti lo, ka si lo, ka dik ko, macun a si lo dawkaw, ka bawinu nih lih a ka puh, a si lomi ruang a si tiah pakhat hmanh a chim lo. A chim lonak a ruang cu Jehovah Pathian nih hin biatak a control dih, a tlangtlak dih ko ti kha ai bochan ca a si. Innkhawrkhar kan i sik tawnnak a ruang hi kan i phisin lengmang ca khan si. Phisin lo tein um a si law kan innchungkhar Khrihfabu hi a dai dih ko hnga. Lainawn a hmasa bik a chuahnak cu dal linak khan si. Kan vung kal ta ṭha hmanh law dal linak vei kha van zoh ta hmanh. Kan lainawnnak kha kauh ciammam i a bel um ti lo i caang 20 le caang ruknak kha vun ka zohpiak ta vun rel ta hmanh u caang dal li caang 20 le caang ruknak. Seth nih cun fapa pakhat a ngei i a min ah Enos a sak. Ah, no, Cu silo silo caang dal li caang 20 le caang ruknak. Le ruknak ma? Si dal li Genesis dal li caang 20 le caang ruknak. Si ko. Oh, vun rel rih hnik nu. Seth nih cun fapa pakhat a ngei i Okay, okay. Zeidah ngei? Fapa. Seth nih cun fapa a ngei i pei kha van rel 25 kha van rel ta hmanh. Cun Adam nih khan a nupi cu a hngalh ṭhan i fapa a hrin. A nu nih cun Kain nih a thahmi Abel airawitu ah khan Pathian nih fapa pakhat a ka pek a ti i a min ah Seth a sak. Kha Seth aiawh ah khan Abel aiawh ah Pathian nih hodah pek ṭhan? Seth a pek ṭhan. Seth nih khan fa van ngeih ve ṭhan i Enos a sak. Enos kha a vun ngeih. Cun vun rel ta hmanh a tangmi te kha. Cu caan cun mi nih Bawipa kha a min in biak hram an thawk. Kha mah kha Bible cahlun i revival a rak tlun a voikhatnak si. Lainawn thahnak a um dih hnuah mi nih Jehovah Pathian sin an vun kir i an vun biak ṭhan cu mah kha khan a Pathian biak i revival a voikhatnak a tlunnak a si ti kha na vun philh lo dingah na Bible cacang te kha vun i rin law khi mah duhnak ahcun Pathian bia nan ngeih tikah hin notebook zong cu ṭha ve ko nain notebook nakin na Bible ca khan ṭial dih hmanh. Na Bible ah khan ṭial dih, na Bible be kha ṭial dih ko. Thiang te khan chia duh hlah. Eh, na notebook kha ka bochan sasai lo ma khan na ṭin lai hrawl ah na chiah lai. A donghnak ahcun ngakchia na me khan ahcun na Bible be ah khan ṭial kulh mi revival voi khatnak te khan kulh lo ma ka kha hmailei crusade an kai tik zongah an bawmh peng lai na philh lai lo ma ka kha kei ka uar deuh ning si. Bible pawng kam ah khan a lawng min chia dih kha khi khi pin a lawng min cu ma kha ṭial dih ṭial dih e cun a thur tuk khan a thar thleng ṭial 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 thleng kum khat ah pakhat do Bible pakhat in hman ding si cu ti si cu pakhat pa cu a min ka van philh cu cu kum khat pakhat Bible a hmang i a Bible kha ṭial dih a ṭial a ṭial dih a ṭial a ṭial dih ma khan kum fate kha Bible a hman a thlen. Cu tikah a thih hnuah a Bible hmanmi kha an run kau i commentary pakhat an chuah. Hrilh Bible hrilhfiah pakhat an chuah. Hawi minung cu makhan si cu. Nang cun evangelist saya te nih kan i thawp. Mah ka Bible hi mu zeidang vialte nakin ka duh bikmi si hi. Kum 20 le kum nga chung ka hman cang hi. Hawi cu kum khat pakhat an hman. Kum khat pakhat hmanh a ṭhatnak cu tahchunhnak ah thazaang vun pek kan duhmi hna cu kha tahchunhnak ah pastor te ka vun pian hna lai. Hi kan sermon ka tuah i ka ṭial dih cang kan hi. Sermon ka ṭial cia dihmi, ka rin dihmi, keimah thah dihmi a point kha study ka tuah ṭhan tikah ka rel tikah makha sermon ka tuahmi pin khan thil thar a chuak kho ti lo. Mah ka rin mi nih khan a block dih. Ti kan ka rin i timhlam lo i phungchimnak cun a ṭha tuk nain sermon thar van tuah ding ah khan ka rin ciami nih khan a ka suai cang i a ka pialpi sermon thar dang kha chuak kho ti lo. Maka kha Bible khen lengmang a hauhnak a ruang kha hrawmh kan duhmi hna si. Na daikhan mi daithlang na si tu ahcun tihin i ti law ruahlopi phung an in chim zongah khan outline kha um dih lai a ṭha nain sermon thar tampi ngei ning ti na duh si ahcun ai rin tuk ciami na hman si ahcun ai rinmi nih khan an suai peng lai a dang biathli khan na hmu kho ti lai lo. Cucaah a si khawh cun Bible hi thar lengmang hmanh ma cun hika a lawngmi ah hin tial rin tial rin paci suai tu kha cu ka chim duhmi si lo i mata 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 hlun khat a thar bak thar bak hman bawngbi hman zun thum zun li zun li zun nga zun kua zun ruan nan i cawk lo maw Bible cu tampi cawk ding si kei ka ngeih cemmi hi Bible si zeidang nak nakin Bible tampi ka ngei Hoi zat cu ka ngei lai lo nain tampi ka ngei tam bik ka ngeihmi hi Bible si e ahcun Bible hi a biapi ngaingai thazaang pek kan duhmi hna a hman dia zong biapi hrawl i chiah sawsawhnak khan hman thiam zong hi a biapi ngai ti kha vun hrawmh kan duh hna. I kha ika hin Adam a um i Adam le Evi an um i Pathian nih bia na ci rak kamh hna ka han ci rak kamh hna i cu ci cu hodah si lai tiah cun Jesuh a si te ding khi si. Jesuh nih cun zei na tuah lai tiah cun rul lu kha va rial te ding le va hliam te ding khi si. Cucaah hika hin Satan nih a duh lo cemmi minung program minung ci le ruang a karhnak ah a duh lo cemmi cu Adam nih tefa vun ngei i Cain le hodah ngei Abel a ngei. Cain le Abel a vun ngeih tikah ho chungin dah ci cu chuah lai? Ho, ho chungin dah ci Jesuh nih ci kan pek lai cu ci nih cun rul lu a hliam te lai a timi biakam kha ho lei hin dah chuak ding si? Cain lei ma chuak ding si Abel lei in? Ho lei in chuak ding na si? Abel lei chuak ding si cu a ruang cu hihi zum lo tu si cang cu. Hi tu si cang i Abel sin hin ho chuak ding na si? Ci chuak ding ka si. Jesuh chuak ding a si. Cucaah Satan nih kham ai timhmi cu Jesuh vawlei i a chuah lonak nga ding program kha vawlei hram thok te khan a rak doh i a rak cik pengmi si. Mah cun zei ruangah dah Cain nih hin Abel a thah tiah cun Satan nih Cain a hman i Abel a thah. Abel a thah tikah Abel a thih siah cun ho hram kha dah cat cang? Jesuh chuah in kha a zei cang? A cat. Mah kha Satan program a si. Vawlei minung tuanbia hram thok bak hin Satan nih ai zuam cemmi cu Jesuh chuahlak lei thah ciktan peng kha vawlei hram thok in ai zuammi a si. Cu tikah Abel a vun thah i khan cun ci timi a chuak ti lai lo ti kha Satan nih a ruah i Pathian nih hodah vun pek ṭhan? Hodah vun pek? Abel aiawh ahodah pek? Seth a vun pek. Seth nih ahodah vun hrin tiah cun a fawinak in Terah a vun hrin i Terah an hodah chuak? Abraham a chuak. Abraham nih hodah chuak? Isaac. Isaac nih in Jacob. Jacob nih in Judah. Judah nih in David. David nih in Solomon. Solomon nih in Joseph in hodah chuak? Jesuh a chuak. Mah line chung vialte Israel miphun a doh hna le a pialpi lengmang mi hna a target cu Jesuh ci hi vawlei cungah chuah sual i ka lu a ka rial a si ahcun ti kha Satan nih a doh cemmi cu Jesuh chuak hlah seh, Jesuh hringsortu phun le ci le ruang cik le tan le pialpi hi Satan nih a rian ngan cem tamain minung tamain a hram thawk in nihin tiang si peng. Jesuh cu a chuak cang sihmanhsehlaw nihin ni a tuah rihmi cu nan innchungkhar khar ah hin Jesuh a um ve lo ding kha nihin ni a rian ngan cem a si. Kan ralpa Satan i a rian ngan cem cu nan innchungkhar khar ah Jesuh a chuah ve i nan innchungkhar khar ah piangthar nan um ve dingmi kha a phan cemmi a si. A caan ahcun mi hi Pathian nih a kan khamhnak lei si lo hin Satan nihin i nihin ah Satan nih zei rian dah ṭuan timi hna hi zoh kho usih law khi shu dongh dangpi khin. Pathian nih kan ca zeidah tuah ti si loin what is the works of devil today? Ni na hin khuachia nih zei rian dah tuan ti zoh hna su dong tang bikhin hi nan fiang khi phun dang bikhin nan fiang hnga. A chim duhmi cu kan siate nih kha lei su dong zong khan usa vun kan pek piak te u law a caan caan ahcun thazaang van pe tawn te hna law Pathian nih kan ca zeidah tuah ti zong kha hau zeidah hau chiri ni na hin devil Satan khuachia hi zeidah rian biapi cem a si ti hngalh zong hi thluachuah tampi um i raldoh tikah raldoh cawn lawng meithal kah lawng cawn si lo i kan ral nih zeitin dan kan tuk tikah ti cawn zong a hauh bantukin kan ral Satan kong theih hi rian biapi taktak a si. I ka vun pial rih siah cun Jesuh cu a vung chuak i Satan nih cun a kham kho ti lo. A vung chuah ti a theih le cangka tein bawhte vialte a thah dih hna ti. Bawhte vialte a thahmi kha Jesuh nih hin ka lu a ka rial lai ti kha phang. A that ko lo Egypt ah khan an zaam i a hung tlangval i Jesuh cu cross i thi lai a phak tikah Peter nih khan ramcar i thlarau nih lam a hruai tikah khan Jesuh nih Jesuh cu khuachia nih a timi cu ziah a fak bik thihnak cross i ton le phorh hi nai timh ka bia law ka hmaika tein kun law ka bia law vawlei pennak vialte cu kan pek dih ko lai ta tiah a rak ti kha. A sullam cu Jesuh hi cross ah a thi lai i ka lu a ka hliam lai ti kha phan ca cross kha ṭhial piak a duh. A ral ṭha nih a ṭhial piak kho lo i Satan ka kal tiah a ṭhawl tikah a kal i a donghnak bik ah Peter nih khan Jesuh kha zeitin na ti tiah cun Bawipa hi bantuk thihnak a fakmi kong hi ceih tuah hlah tiah a ti tikah Jesuh nih Peter kha zeitin dah a auh kha? Satan tiah a auh. Zeiruang dah Satan tiah a auh tiah cun Satan nih khan zei kha dah ṭhial piak a timh? Cross kha ṭhial piak a timh bantukin Peter zong nih khan zei kha dah ṭhial piak timh ve? Cross kha ṭhial piak a timh caah Satan nizan ti ni ah khan Satan nih cross ṭhial piak a ka timh. Nihin ah hin cross ṭhial piak na ka timh ṭhan dih tiah a ti. Peter mi thluachuak pa tiah nizan ti in a timi kha Satan tiah min a thlennak ka si. Ka chim duhmi cu vawlei hram thawk ka tein Pathian nih ci kan pek lai i cu ci nih cun rul lu a hliam lai tiah a timi biakam hram thawk bak hin Satan nih a ngiar cemmi cu hi ci hi vawlei ah a chuah taktak lo i cross ah a thih lo hnga thihnak hnga lo ding program kha fakpi in a ṭuanmi a si. Sinain a caan a phak tikah cun Satan nih cun Pathian program cu tei le hlonh khawh a si lo caah Bawipa program ning khan a rung kal. Evi le Adam hmangin Pathian nih a fale a cawnpiakmi hna cu cohlan awk tlak a simi thisen raithawinak bak kha sualnak ca i thawi awk a tlakmi sual ca i thawi khawh dingmi thisen thisen raithawinak nan pek lai a ti lio ah khan kei nih zeidah pek thisen ai tel lomi thingthei hang hnah kha a pek. Nihin zong ah hin Khrih khamhnak cu Pathian khamhnak cu a lak a si tiah kan ti lio ah zei kan ti ve? Tuah pah ve lo ahcun ee nan ti ko lo ma? Ha? Tuah pah ve lo ahcun i sum pah ve lo ahcun i phiat pah ve lo ahcun i hnek pah ve lo ahcun nan ti ko lo ma kha Kain he ai khat bakmi biaknak kan si. Uh, Kan khua pa pakhat a rak thi deuh hlan ah bia ka halmi cu ka pu thi law van na kai lai maw tiah ka ti. A rak ka lehmi cu kannih te hna cu ah nitin he van cu kan kai khawh hnga i tiah a ti. Ziah ka ti. Ah thlacam zong kannih cu kan thiam lo. Thlacam kan thiam lo a ti duhmi cu pumhnak i thawhlawm thlacam hei ti bantuk khi. Kannih cu thla zong kan cam bal lo. Cun ca zong kan rel bal lo ti duhmi cu zoh lo Bible rel khi. Kha pawl hna kha tuahmi kan si lo caah van cu ka kai kho lai lo ee ti. Sinain hawi bantukin thla cam khomi le hawi bantuk Bible relmi cu sining law cun van ka kai lai tiah ta ka chim ngam ve hnga tiah ti. Cuti hna ruahnak an ruahmi zoh ah hin tuahsernak lawng tein van hin rak ot. Uh, Voikhat cu rimte ah kan kal i kan rimte zong an um seh cun rimte kan kal i patar pa pakhat a hung kan leng. Zingka te a puan a ei i khuasik ah khan a hun kan leng i siapa ka tipil innak le hmat pastor pawl ka cah lengmang hna tu tiang an ka phawrh lo i Atu Hakha na hung tlun cun tipil innak le hmat ka kua law tiah ti kum sawm si le kum nga hrawng si. Ka pu zei ruang ah dah tipil innak le hmat cun na duh tiah ka ti. Zia kan thih tikah van innka an ka bawh lai i lehmat ka ngei lai lo ti ka phang tuk i ka tipil innak lehmat kha zeitin dik ka thlau sual ka lungre thei tuk thih ne ka thi deng cang ka tipil innak lehmat kha le atu tiang ka hmu kho lo pastor te ka cah lengmang hna nih le an ka phorh lo pastor te nih khan ti ko lo an capo ka pu hmai zong kan rak than lai kan in phorh te lai mu an ti capo khin an rak chawnh Ah, ruah ka thin hi kei cu ka thin hi hung thin hung tuk. Atu i Laitlang i patar vialte nutar vialte hi a tam deuh cu hell kal ding tin si. Member Khrihfa ai timi a tam deuh bu ngan deuh deuh pawl member vialte hell kal dih ding lawng tin si. Zeicah tiah cun an sual caah a si lo. An siate nih khan the truth biatak khan rak chim hna lo i tuahsernak Cain Pathian biaknak lam khan an kalpi hna caah a si. Tuahsernak zeihmanh ai sai lo. Kuak zuk zong ai sai lo. Zutdin zong ai sai lo. Zeihmanh ai sai lo. Van kainak khan. Thazaang ka pek tawnmi hna cu van kai na duh ding i kuak nai phiat si ahcun a pahnih na sung lai ka ti. Kuak zong na sung lai, van zong na sung lai. Van kainak ding maw kuak a phiat lai ci? Van kainak ding ah kuak phiat hau lo. Van kainak ding ah zu phiat hau lo. Van kainak ding ah zeihmanh a hau mim lo. A ruang cu Jesuh nih a lim dih cikcek cang caah nangmah lei in thawh ding zeihmanh um lo. Hallelujah. Voikhat cu te ai chok i pastor pa he an i tong i pastor pa khamhnak ka hmuh khawh nakhnga ding ca zei thil ṭha dah ka tuah lai zei dah ka tuah lai tiah ti ah tlangval pa na tlai deuh cu ta Jesuh nih pei a lim dih cang cu nang tu awk um ti lo ti hallelujah Pathian minung na Jesuh nih a herhmi vialte a lim dih cang it is finished a dih cang ka lim cang a timi kha na sual nih a hei hlawh dingmi leiba dantatnak a herhmi vialte kha a dih cang hnu ah nang te kei te nih bet awk a ṭha lo bet zong a kan senh lo a lim cangmi laksawng a si khualei nu le pa kong ka ruah tikah ka lung a fak taktak cun kan in kan cawnpiak hna tikah hin an co kho fawn lo An co lonak a ruang cu sau tuk an rak kalpi cangmi si tik caah khan suimilam panga paruk hei cawnpiaknak khan siang ve ko na khan an nun taktak nih khan a bochan ngam lo. A ruang cu kum 50 kum 60 an rak i tlaih ve mi cawnpiaknak kha nikhat luklak nihnih luklak nih khan an thlah in cawnpiaknak thar kha an i tlaih ngam lo i a poi ngaingai khuatalei kan kal ah hin upa lungfim deuh biaknak ai pumpemi hoi hna cu an pianthar a har ngaingai. Tuchun ah dah nang hna hi Cain biaknak hna hi na zul ve sual maw? Nangmah tuahsernak hna hi nai rinh in khamhnak na bawh ve sual maw ti hi tuchun ah fak pin ralrinnak pek le sawm kan duhmi a si. Lainawnnak cu hika hin cohlan awk tlak thisen nak si loin mah duh nakin hawinak tiah ka ti lai an pek. Cun nan tuah rih cun lainawnnak ai thawk colh. Kan Bible chung i lainawnnak a um hmasa biknak cacang cu hi Bible ca dal linak hi a si. Ra i Pathian nih Abel aiawh khan set a pek i nih Enoch a hun hrin i Enoch thawk cun Jehovah Pathian kha kawhhram an vun i thawk. Khan a ra i sualnak cu hung karh chin lengmang i sualnak hung karh chin lengmang i hi lainawnnak nih khan a hun hrin chin lengmang mi cu dal ruknak kha van kal hmanh law dal ruknak kha van zoh hmanh u. Dal ruknak ah 12 le cheu si ti. Dal ruknak kha chikkhat te kan van zoh lai ma cucun kan van kal hna lai. Dal ruknak caang khatnak kha cuticun minung cu an hung karh chin lengmang i vawlei cungah hin minung kha an hung karh chin lengmang. Cun minung nih khan fanu kha an hun hrin hna. Caang hnihnak Pathian fapale hna nih khan minung fanule hna kha an hmuh hna tikah an i dawh ngaingai i nupi ah an duhmi paoh kha an i thim hna i nupi ah an i ṭhit hna. Cun Jehovah nih a thawh i, atu cu ka thlarau nih minung hi nung zungzal dingin a senh ti hna lai lo. Zeicahtiah annih cu titsa an si. An ni caan cu kum zeizat a si lai ti? 120 years, kum 120 lawng an nung cang lai tiah a ti. Mah kum 120 hi zei kum 120 dah si? Kum 120 hi zei zei kum 120 dah si? Ho kum? Pumpak maw zei kum? Zapi kum maw zei kum 120 cu? Mah lio chan i pumpak an nun kha ti. Okay. Atu thok cun minung hi kum 120 lawng an nung cang lai tiah ti. Mah kum 120 hi zei kum na si? Pumpak kum a si, zapi kum a zei kum? Ha? Zei zei kum? Zapi kum ti cu pumpak tete kha 120 nan nung lai tinak. An va nun khawh bik ah 120 ti kha ka lawm. Ma cu hmanh cu chun chaw ei lai te ah hrawmh awk ah ṭha tak mi si. I a tanglei kha van zoh ta hmanh law Caang nga kha cutikah Jehovah nih minung ṭhatlonak a karh chin lengmang kha hmuh tikah a hmuh hna. Cun an thinlung chung an ruahmi kha dong loin zei lawng te an ruah ti ṭhatlonak lawng te an ruat. Caang ruknak cun Jehovah kha a ngaih a chia, a ngaih a chia i vawlei i minung an um kha a ngaih a chia. A thinlung a kek a kuai. Caang suihnak ah cucaah Jehovah nih vawlei hi vawlei ummi ka rak sermi minung hi ka zei hna lai ti ka hrawh hna lai. Minung si hna seh, saram si hna seh, a lawnmi si hna seh, van i ummi va si hna seh, ka hrawh dih hna lai. Ka ngaih an ka chiatter tuk ee tiah ti. Pathian nih van in a run zoh tikah kan zei dah zoh? Pathian nih minung a run zoh tikah kan zei dah zoh? Ha? Kan zei dah zoh ti? Kan sam hna zoh selaw kei cu ka lo bak hnga. Pathian nih minung a run zoh tikah kan zei hmanh a zoh lo, kan zei dah zoh? Thinlung lawng a zoh i kan thinlung minung thinlung a hmuh ah khan Pathian kha a zei tuk cang? A ngaihchia. A ngaih a chia tuk a ruang cu amah ṭhatnak le amah dawtnak ruah caan ngei loin zei lawng te dah minung nih an ruah? Thil ṭhalo lawng te an ruah. Cucaah cun Pathian nih a zohmi kan thinlung a si siah cun zeidah rak ṭamh a hau? Thinlung ṭamh a hau. Voikhat cu a luancia kum zeimawzat ah khan bawi an tlung lai ti si Hakha ah. A min cu ka van cing ti lo. Kawl bawi an rak tlung lai ti si mah cun kan Khrihfabu um i kha sizung i tawan khan rak si lio si. Sizung cun thian dih pang vialte kan hnawh dih ti a sining kong zin a vun ka phun bia khi fawh si. Bawi cu hung tlung ciammam i a zei sizung zoh nemmam cu khoika dah zoh dih cun khika hrawng i college an saknak hmunhma te kha a zoh i ving vanlawng khan a tling a ṭin ṭhan i Ume nih cun khi an i ready tuk i a zoh piak ṭung hna lo i a diriam lo ning kong kha kan sin a kan tette khan ka zoh lai an ti a herh lonak kha an vei khawk rak len lai cu ti hen tian hlah. Kannih zong kan i ṭap ngai nain kan i ṭamhmi kha Pathian nih a zei lo, a zoh lo. A zohmi cu zeidah zoh? Thinlung a zoh. Cucaah cun Pathian nih zoh a duhmi tu kha ka yuhsaih hna u selaw Pathian a di a riam ko lai. Hi lainawnnak a um mah le mah anmah duhmi raithawinak an pek. Cun lainawnnak a um cu dih hnuah cun ho le ho dah nih um tiah cun minung fanu le minung fanu le hna le Pathian fapa le hna kha an i um. Hika Pathian fapa le a timi hi Seth fale khan si. Minung fanu le timi kha zei? Cain fale an si. Minung fanu le minung fanu le a timi Seth fale zong cu minung fanu le an si ve ko nain ni kha zumtu an si ta Pathian fapa le tiah a ti bia ka si. Seth fale zumtu pawl kha le hodah ai um? Zum lotu kha an i um. Vawlei cungah hin zumtu maw an mui ai dawh deuh zum lotu? Zumtu mai dawh deuh zum lotu? Zumtu ma zum lo? Lo ma tu? Dawh ti cun hodai dawh deuh? Zum lo tu. A ruang cu zum lo tu cu an hot tuk. An tlang zong kha hi hrawng an van langhter. An phei kha hram tiang an van langhter. An baw nih dih ṭha. Ah, khi ka lei lai lei pa le pawl le bang hna cu ramdang nungak pawl hi hmu hna lo. Ah, khi Umen pa te hna Umen nu cu na mitthlam ahcun cuang bak lai lo. An chuah ṭha ngai. Cun an i ṭamh thiam tuk. Na thiam tuk. Rili kam hna na kal ah khan cun khi vawlei na lamh hmanh khan ei thei men lai lo cu. Khi lak a kalmi na lo. Ka khuaruahharmi cu ramdang pa tu hi bawngbi tawi in rak ka hruk cu ee. Nu hi an i hruk lo cu. Zungthum ko bak kha an i hruk. Ka khuaruah bak a har. Mah cu an zak pathal khan ni thal lio an thi ma van tiah nun dawh an si ṭung. Tlan len cio ka si. A tak in nan hmuh lo hmanh ah YouTube tal ah cun nan hmuh ko cu ka theih ko cu. Hey. Ka chim duhmi cu zei si tiah cun minung fanu le kha an i dawh deuh ko. Minung mit hmuh ahcun ka ti bia maw thlarau lei mit kha ka ti lo. Cucaah cun hi Pathian fapa le zumtu hna nih ho kha an ṭhit ve hna ti cun zum lotu kha ṭhit hna. Mah thawk hin nupi tampi ngeih hi ai thawk colh. Vun zoh hmanh law raithawinak dik lo a vun pek i Pathian ningcang tein biak ti lo nu khan zeidah chuak colh? Lainawn a chuak colh, khuaruah dik lonak a chuak colh, cun nupi phunphun ngeih a chuak zeizong vialte kha vawlei khan a karh dih colh. Pathian kan ngeih lo cang hnu ahcun zeizong vialte kha mah nih khan a hrin dihmi lawng te si. Pathian na ngeih ahcun mah nih khan zeizong vialte kha a hrin dih ve. Na ngeih lo a si cun zeihmanh hrial a um lo cu. Cucaah cun Pathian an vun tolh tak cang hnu cun vawlei ah hin sualnak a karh chin lengmang karh chin lengmang i Pathian nih Genesis dal ruknak a vung phak tikah minung hi ka zei dih lai ti ka hrawh dih lai tiah a ti. Zeidah tlunter? Buanchukcho a vun tlunter i minung vialte ka hrawh dih lai ti. Nihin ah hin buanchukcho Pathian nih hei tlunter selaw minung kan thi dih kho lai ma? Kan thi dih kho lai ma? Ni sawm ni le zan sawm ni cu ruah sur selaw a thimi tampi kan um lai nain kan thi dih kho lai ma? Thi dih ko lai. Zei ruangah? Zeidah tam tuk cang? Tinbaw tam tuk i tinbaw cheukhat cu dothlei dothlei hnih te hna si cu. An tinbaw a ngan ning hi nan hngalh bantuk video ah cun nan hmuh sawk nain video va hmuh le a tak i va lu hi hi biatak te khan zoh lo awk khi ṭha lo. Passenger vialte minung a thong kha kan va lut i cu a thong vialte cu motor an i cit dih. Motor nih ken dih. An motor kha maka tinbaw tang ah khan a parking a khat. Minung thong nih an i citmi motor parking ne ah kha khe ti cawk lo. Pakhat a kha khan a pahnihnak an on, pahnih kha khan pathumnak an on, pathum kha an on. A thong nih kan i citmi an motor vialte kha tangah lo dup. A cungah kan kai tiang um na a cungah cun lente ai celh na dawr khan hotel dawr a kha pakhat oh cu timbo pakhat ngai a si ngai tak e video cun kan rak hmu ngai nan a si tak ka ti dot hlei hnih de hna atu a buan chuk cho tlung selaw ma cu cungah cun mirum vialte khan i cit hna i sa na ken hna i barbecue an tuah hna i ma cun sio hna zong an tha salam ngai. Pathian hi a fim tuk aw buan chukcho a tlunter te lo ti a rak hngalh dih ca si cu. Sinain zeidah ka tlunter lai ti vawlei hi mei in ka hrawh lai ti. Hallelujah! Hallelujah! Buan chukcho in tlunter selaw ke lawng a tam tuk lawng fa tete tam tuk tayan chem a phunphun an tuah hnga a luatmi hi an tam tuk hnga ti nih tha ding hi a sin ti lonak tampi hnga. Pathian nih cun cu ah cun vanlawng ka serter te hna cu ahcun motor ka serter te hna cu ahcun timbaw ka serter te hna lai. Cu tikah cun ai keimi hrawhnak cu mei si lai ti kha a rak hngalh dih cang fom cu teh. Vawlei hi zeitindah hrawh ding si? Mei in hrawh ding a si. Vawlei hi ther dihlak le ti dihlak in hrawh dingmi zuahmi a si. Vawlei hi zeidah ka tahchunh tawn tiah cun nuhmeinu mei cung i sapherh he ka tahchunh. Lailei contact khin mu. Lailei contact in anih nih cun hika kan fa nih cun nan thei ti lai lo. Lailei ah cun sapherh ti kan nei tawn. Mi nih san kan hleh sual si ahcun kan ei siang lo ma kha kan i pherh i zeitik ah dah khualtlung kan ngeih lai kan ti sapherh hi kan hngak ti lo kan rak zoh i pherh nga pherh ruk ti e kan rak tongh a car cang kan ti nain ei si bal lo ma kha khualtlung kan ngeih bak sin khualtlung kan vun ngei second hand zuar an si zongah zeite zeite zuar si zongah sichun an si zongah rai sikhan chun an si zongah hmaifah sikap an rak si zongah inn leng an hung phak khan cun kan i nuam tuk cang. Ka nu nih khan sapherh te kha mei ah vun ruah vun phop khan cun kan i ngaih tuk cang. Khualtlung nih khan vun ei khualtlung hrut deuh nih khan tam deuh an ei. Khualtlung fim deuh nih khan tlawm tein ei ma kha tangmi kha kan rak i phaw hna. Cucu Lai lei bu ah cu si. Atu tu khan cun a ti lo hi. Ka chimmi kha mino nih cun a theih hmanh khan an theithiam ti lai lo. Hi cu meicung sapherh te cu zeitik ah dah nuhmei nu nih a dawh te cun khualtlung a ngeih tikah khan a chumh te ding si. Khualtlung a ngeih le cangka te khan a vun lak lai, khoi a paih lai, meiphu a paih lai, a rawh lai, a phomh lai, kha khualtlung nih khan ei ding khi si. Hi vawlei hi zei he dah ka lawh sak ti cun nuhmeinu mei cung ai thlaimi sapherh he ka lawhter i cu sapherh te cu nuhmeinu mei cungah ai thlai i khualtlung hi khoika dah phak cang ti cun inntual par a phak cang i inn ngeitu nu nih khan khualtlung khi a ra cang ko nain amah inn a tlun lai kha a hngal rih lo. Tualpar cu hung phan cang i hleihlak a kai hrawng khi si. Cu tluk cu nai nai tlawmpal a kai lai i sapherh te kha lai vo lai a lak lai mei cu a rawh lai. Cu tluk cun kan boruak khi si. Cucaah Pathian minung hna caan kan ngeih lio ah hin zeidang zeidang hlan ah Jesuh khamhnak hi co ko hna usih ti hi sawm kan duh hna i Jesuh aiawh in lamkaltu vialte aiawh in thazaang pek kan duhmi hna cu vawlei hi a rawk ding a si, a hmun ding a si lo. Daihnak, daihnak, daihnak vawlei a hmun lai ti zong ruat duh hlah. Kei cu saupi ka nung lai ti zong i ti duh hlah. Vawlei a rawh hlan zong ah hin tlawmpal ah thi kho ding mi na si. Cun zawt theng zong hin thih si lo pho hi mino vialte hna na cycle cit ran he hi thaizing zong hmanh ah maw ruak kan ngeih hi kiptu zong ah ruak ngeih khawh si zeitik paoh ruak ngeih khawh si. Nizan ti a fale pahnih ka siangnu ah a rak chiami nu nu pakhat um i amai 30 le tlawmpal faite khi si an pa he an i ṭhennak kum thum si cang i amah cu zalong deuh vak te ningcang lo deuh khin khua sami fanu pakhat si ve. Nizan kha nizan ti ni kha a inn papa ai daw tukmi an si. Anih kha minung pathum cycle ne pherh, khatalei hna kha minung pahnih ne pherh i ai daw tukmi ti fom cu zu an ri veve. Khatalei mawng zong ri, khatalei mawng zong ri, zurit ve fom ahcun cycle mawng cu nuam tuk ko an mawng ma khan kal pa khan bia an i ruah, an i tuai pah, bia an i ruah nai te khan an kal zuri kan ti fom cun vun ṭhing thiam an hmailei te kha sik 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 ai vun i tawng ve, an i hnor i an pahnih ten ka tia chung an i vua ve. Pa kha ka hrawng vialte dih, nu kha a lubuk len a tla i chachin a nunnak a liam. Hi cu a nunnak a liammi nu cu a thih hlan ah kan siang a rak ra bal i ai rak pum bal. Ai rak pum bal bia zong saupi ka ruah. Pathian bia zong khin tlawmpal te khi cu ka chimh. Asinain voikhat chimhnak nih khan cun a va hlan lo si lai cu. Khan a kal i a nu he bia kan i ruah timi cu aw si ngai tak sau deuh zong khan Pathian bia ruahnak caan ngei selaw te ka ti nain ti awk kha a ṭha ti lo. Pathian minung hna nai nuamh tuk lio zongah hin na caan a phan kho ko. A rak ṭha tukmi le khatalei in ralrin awk a simi cu kan thih ni kan i hngalh lomi hi ṭhat cu a ṭha tuk nain a fim lomi caah cun a rak ṭha lo ngai taithlannak ah a rak cang ve hoi. Tahchunhnak ah ikan hmaizarh a thi ding hna rak um uselaw kan i hngalh lo cu a ṭha tuk cu ti a ṭha tuk a si nain mi daingkhang mi caah cun ka thi lai lo ka thi lai lo kan ti kan thi lai lo kan ti Pathian bia zei rel lo nak i kan hman tikah a poi ngai. Cucaah aho paoh hi zeitik paoh ah zei kan ton lai ai hngal lomi lawngte kan si caah nihin na caan ṭha hi Khrih khamhnak conak a hmang law Bawipa lei ah i let ko. Khamhnak hi a lak a si phaisa hau lo, zuphiat cu hau lo, kuak zong kha phiat na kuak le na zu bak khan ah Bawipa i bak i ka si ko tiah tiah Red Bull khan dah ko Bawipa nan cohlan lai na chungah thlarau a um hnu tu ah na zu le na kuak kha thlarau nih an hlonh an tei piak te lai. Nang cu kuak kha phiat ta nai tim, thiang tein um ta nai tim, minung nih le kan thiang kho ṭung lo cucaah nai timh lo nai timhlamhnak ah pei chan khat na liam cang lai hi. I tim ti hlah, i kholh hlah, rimhmui i tim hlah, na sining pi bak khan ra law Bawipa nih atu ah an co ko lai ti hi Pathian bia hrawm kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh.